Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei nyiemc yienc hnyangx, 4 hlaax saeng-9 ih hnoi, Janx nyei เดือน haac วันที่ 9, 2022 naaiv hnyangx, yie Leiz Zeux Mienh duqv maaih kuv ziangh hoc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, California saengv Richmond laangz. Yie ih hnoi daaih hoqc gorngv naaiv Janx-Kaeqv ninh mbuo gorngv 夫妻相处之道. 夫妻 aeqv, mbuo i hmuangv ninh maaih 相处 aeqv, mbuo i hmuangv hnangv nor haih ndau wuov horh norqc horh qiex, haih ziux goux doic, gorngv waac meih mv ziqc zuiz yie mv ziqc zuiz meih, meih mv zoux ziqc zuiz yie, yie mv zoux ziqc zuiz meih nyei jauv-louc, mv maaih la'nzapv dorngx nyei jauv-louc. Ninh gorngv, 只有六个字，可惜很多人不知道。 Mbuo i hmuangv gu'nyuoz horh norqc horh qiex nyei jauv maaih juqv norm nzaangc hnangv, mv baac korv-fiqv haic, maaih camv haic nyei mienh maiv hiuv duqv. Mv deix naaiv se yietc zungv gorngv daaih bueix ganh muangx, weic zuqc yie dorng jaa daaih, yie yaac mv hiuv duqv haaix nor ziux goux auv-jueiv, mv hiuv duqv haaix nor ndau wuov tongx nimc mbuo nyei auv-jueiv, korv-lienh mbuo nyei auv-jueiv. Zoux haaix nyungc naaic mbuo kungx ei mbuo ganh, ei yie ganh nyei hnyouv zoux hnangv. Yie mv gunv auv-jueiv siouc kouv siouc kuei naaic yie yaac mv gunv. Maaih deix auv-jueiv naaiv ninh zoux gong gauh kouv mbuo, weic zuqc ninh zuqc dorh fu'jueiv, yaac zuqc zouv nyanc zouv hopv. Mbuo m'jangc dorn yie daaih kungx duqv ka'qiex beqv ndau wuov nyei, mv maaih noic puix auv-jueiv. Hnangv nor naaiv yie yietc zungv yietc zungv se gorngv daaih buix ganh muangx. Yie hnamv daaih lungh ndiev seix zaangc zuangx gorx-youz, mbuo camv-buonc, mbuo corc hiuv nyei, dongh mbuo jaa-dingh baengh orn, mv maaih gorngv la'nzapv dorngx, auv yaac ndau wuov tongx nimc mbuo, mbuo tongx nimc auv nyei dongh nzoih hnamv doic, mv maaih jaa-dingh la'nzapv dorngx deix mbuo yietc zungv hiuv aqv, yaac mv zuqc muangx. Naaiv se yietc zungv gorngv daaih buix ganh muangx. Haaix dauh mv nqemh wuov deix yie buatc ndau wuov longx haic. Naaiv nor miuc-dorngh Janx gorngv daaih. Miuc-dorngh Janx gorngv naaiv mv baac loz-hnoi gouv nyinh, mv zeiz ninh mbuo ganh zoqc daaih. Yie buatc longx haic naaiv yie gorngv daaih buix ganh muangx, mv baac yie an jienv naaiv YouTube mbuo mienh muoz haaix dauh mv nqemh deix zungv caux jienv yie muangx daaih mbuo benx duqv longc mbuo domh nzoih longc, mv benx duqv longc wuov deix yaac mv duqv gorngv m'dauh ong naaic la'guaih gorngv maiv zeiz waac. Dauh ong naaiv yie ganh nor, m'dauh ong ganh nor maiv haih zoqc mv cuotv lorqc. Dauh ong naaiv gan Janx nyei waac gorngv, Janx gorngv daaih yie buatc nyei bun yie nyungc tengx duqv yie nyei, yie cingx daaih hoqc daaih gorngv, aengx zuotc daaih gorngv, an jienv naaiv bun zuangx gorx-youz mv nqemh wuov deix hnangv orn naamh guoqv nyei muoz-doic gorngv baauv lienh muoz-doic mbuo domh nzoih caux jienv muangx. OK, 好的姻缘定要爱，但不仅仅只要爱。我们总是跟一个人的优点谈恋爱，但我们必须跟一个人的缺点过日子。Mv joux waac ninh se gorngv taux mbuo, mbuo longx nyei yunh buonc, longx nyei huonh in, ndongc haaix yaac zuqc maaih hnamv doic nor ninh gorngv. Mv baac maiv daan daan gorngv kungx hnamv doic hnangv. Mbuo kungx mouz laanh mienh, haaix dauh yaac kungx gan yietc laanh mienh gorngv ninh nyei 优点. 优点 naaiv ninh longx nyei dorngx nor, mbuo buatc mienh longx haic hnangv nor, hnangv nor, zoux gong jienh, gorngv waac maaih noic hnangv nor, buoqv naaic, m'deix naaic ninh 优点. Mbuo hnamv, mbuo gengh oix haic, mbuo gengh hnamv haic, 恋爱 aeqv, mbuo weic laaix hnangv nor mbuo sai hnamv. Mv baac ninh gorngv zuov mbuo longc jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo ndongc haaix mbuo yaac zuqc gan yietc laanh mienh nyei 缺点过日子. 缺点 naaiv mv zuqc nyei dorngx, maiv yaauc nyei dorngx. Weic mienh yiem lungh ndiev naaiv weic zuqc mbuo kungx oix mienh zoux longx, mbuo buatc mienh longx nyei jauv hnangv. Aeqv, mienh zoux dorngc deix dien, gorngv waac mv nangc yaauc deix dien, maaih ziangh hoc ninh qiex jiez deix maiv nangc maaih noic nor, mbuo buatc ninh nyei gorngv 缺点 naaiv maah. Zuov hnoi nor, mbuo maiv oix aqv, mbuo maiv eix douc aqv, mbuo ziouc maaih nzaeng jaax aqv, nzaeng qiemx aqv, ziouc maaih guaix doic aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc mienh zoux duqv yaauc, ndau wuov mbuo mangc duqv bieqc m'zing, aeqv, mbuo cingx daaih hnamv laanh mienh. Auv yaac zeiz, nqox zeiz, mbuo cingx daaih hnamv dauh nqox, mbuo cingx daaih hnamv dauh dorn, mbuo oix longc ninh zoux nqox. Aeqv, fai youc mbuo m'jangc dorn yaac se zeiz, yie buatc wuov dauh sieqv ziangh duqv nzueic. Nyic zong daaih ninh gorngv waac naaic, ndau wuov caux mbuo horpc, gorngv waac daaih yuoqc mbuo, gorngv waac daaih ndau wuov nyei caux mbuo haih bieqc doic. Zoux haaix nyungc naaic mbuo mangc duqv buatc bieqc, mangc duqv bieqc m'zing. Aeqv, mbuo cingx daaih hnamv ninh, mbuo oix longc ninh zoux auv. Mv baac zuqc mbuo longc daaih ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc gan ninh nyei que dienc, gan ninh nyei que dienc 過日子. Zuqc naaiv weic zuqc mbuo longc daaih nyei ziangh hoc nor, ninh mv hnangv wuov, mv hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo kov buatc wuov norm ziangh hoc wuov. Mbuo, ninh maaih dorngx zoux daaih mv zuqc. Ninh maaih dorngx daaih zoux daaih maiv horpc mbuo hnyouv. Ninh maaih dorngx daaih bingx jienv mbuo zoux nyei jauv yaac maaih. Fai ninh maaih dorngx daaih ninh youc ninh ganh zoux hnangv, ninh maiv naaic mbuo. Ndau wuov domh nzoih horpc hnyouv zoux mv horpc hnyouv zoux deix ninh mv naaic mbuo, ninh ganh mingh zoux. Zuqc hnoi mbuo mv horpc hnyouv aqv. Zuqc hnoi mv baac mbuo oix zuqc caux ninh jiex nyutc zeiv, 過日子, 日子 aqv. Mbuo zuqc caux ninh jiex nyungc nyutc zeiv. Mbuo mv dungx dorh dorngx nzaeng qiemx, mbuo mv dungx dorh dorngx nzaeng hingh. Mbuo maaih dorngx baav mbuo yaac zuqc nyiemc suei nyei. Mbuo yaac maiv 100% zuqc duqv nzengc. Aeqv, mienh yaac mv maaih 100% waaic duqv nzengc. Mbuo zuqc hiuv duqv norm dorngx nor ninh gorngv nyei, mbuo camv-buonc, camv-buonc weic laaix hnangv nor. Mbuo mv gaengh longc nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh buatc yaauc. Ninh gorngv waac yaac bieqc doic, gorngv waac yaac horpc mbuo, zoux jauv nyungc daaih yuoqc mbuo nyei yiem laamz mbuo yaac oix, hnyouv mbuo yaac oix, sin-pei mbuo yaac oix, zoux sic mbuo yaac oix. Mv baac zuqc mbuo longc daaih nor, ninh maiv hnangv wuov. Auv yaac zeiz, nqox zeiz. Mv gaengh longc ziangh hoc nor, lungh ndiev hnangv jaax mv maaih nor, dungx dauh hnangv. Maaih deix gorngv yie mv duqv longc nor yie daic aqv. Hnangv nor, domh mienh mv bun longc nor yie gengh mv daic aqv. Lungh ndiev mv maaih aqv. Maaih mienh hnangv nor, mv baac zuov ninh longc jienv nor, ninh mv hnangv wuov oc. Mv zeiz gorngv, o, yie mv duqv longc daic aqv. Nzunc hnoi nor yaac nzorng aqv. Nqemh nqox zoux daaih maiv horpc yie, nqemh auv zoux daaih maiv horpc yie, haaix norm haaix norm dorngx bingx jienv yie zoux, haaix norm haaix norm dorngx zoux daaih mv bieqc nyei m'zing, haaix norm haaix norm dorngx zoux daaih puix yie maiv horpc. Hnangv naaiv wuov gorngv, nzunc hnoi mbuo dorh nyinh dorh nyouz weic yie naaic daic aqv, yie naaic jiez gorn daic aqv. Ok, mbuo zuqc bun yie nor, mv deix naaiv yie yietc zungv dorngc, yie yietc zungv dorngc. Naaiv zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Mbuo weic mienh yiem lungh ndiev naaiv, mbuo yaac mv maaih 100% zuqc duqv nzengc. Aeqv, mienh yaac mv maaih 100% zuqc duqv nzengc. Haaix dauh yaac maaih zuqc aeqv, maaih dorngc. Maaih dorngc aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv haih jaiv, haih nyiemc, aeqv, haih goiv, aeqv, haih puix doic, aeqv, haih caangh laangh doic, aeqv, haih goux doic, aeqv, haih ndau wuov meih nyangc yie nyangc meih, cingx daaih haih benx i hmuangv, cingx daaih haih benx yietc norm jaa-dingh. Mbuo zuqc hiuv duqv yietc norm jaa-dingh naaiv, nqox ganh yaac ceix mv jiex, auv ganh yaac ceix mv jiex. Mienh gorngv, yietc diuh zouc maiv haih njapv lai, zuqc maaih i diuh cingx njapv duqv lai jiex. Yietc diuh hlaang, yietc diuh fei, yietc diuh suiz mv haih jitv hlaang, zuqc maaih i diuh cingx daaih jitv duqv benx hlaang. Ok, nzunc hnoi nor mbuo oix zuqc, mbuo mv gaengh longc nyei hnoi mbuo buatc oix hnamv, haaix nyungc yaac mbuo nyunc duqv, haaix nyungc yaac bieqc m'zing, gorngv waac yaac ndau wuov maaih noic, zoux sic yaac maaih noic, haaix diuc mbuo yaac nyunc duqv mbuo longc daaih. Nor mv hnangv wuov, nzunc hnoi mbuo buatc nyunc mv duqv, maaih dorngx waaic camv, maaih dorngx mv nzueic camv, maaih dorngx mv bieqc mbuo nyei hnyouv, maaih dorngx mv dongh mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc caux ninh jiex hnoi-nyieqc. Mbuo yaac zuqc caux ninh puix, nqox yaac zuqc puix auv, auv zuqc puix nqox, cingx daaih haih ceix duqv norm jaa-dingh jiex, cingx daaih haih horh nor horh qiex, cingx daaih haih ndau wuov gorngv duqv mengh baeqc, cingx daaih haih ndau wuov juangc duqv norm biauv. Ok, Mv deix naaiv yietc zungv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Mbuo mienh muoz corc dauh dauh zoux duqv zuqc nyei, cingx maaih yie ganh zoux mv zuqc hnangv. Ok. Jiex daaih naaiv ninh aengx maaih mv joux ninh gorngv, 世間好物不堅牢，彩雲易散琉璃脆，掌握愛的藝術，婚姻才會更加堅固，更加幸福。夫妻相處之道，不過三多、三小、三處。Ok, ninh gorngv mbuox mbuo, lungh ndiev seix zaangc maanc muotc ga'naaiv maiv haih duqv yietc liuz, maiv haih yietc liuz longx. 彩雲易散琉璃脆。Meaning gorngv hnangv wuov ndau wuov, jung hinc lungh wuov. Jung hinc lungh naaic hnangv gorngv mbuo nyei 彩雲 aqv. Hnangv gorngv lungh yietv jieqv yietv jiex yaac dorh mbuonx fai lungh hnoi zanc lungh mv jieqv mv baac ninh ganh jiex deix mbuonx daaih nzueic gorx tuix-tuix nyei mingh mv baac ndongc haaix nzueic ninh yaac aav dangh ninh haih nzaanx nyei. Ninh haih nzaanx haih mitc nyei. Hnangv duih deix mbiungc mv leiz nziaamv ninh gorngv hinc jung maah, jiu hungh hinc. Jiu hungh hinc daaih naaiv nzueic gorx ziex gouv nyei sic, ziex nyungc sic. Naaic yaac maiv duqv lauh. Aa deix dangh ninh haih mitc nyei, haih tuix nyei. Ninh gorngv, cingx maaih ninh gorngv mbuo 掌握愛的藝術，婚姻才會更加堅固。Mbuo cingx maaih goux longx mbuo hnamv doic nyei hnyouv, mbuo nyei yiem yunh cingx daaih gauh longx, 堅固 aeqv, gauh wuonv gauh dingc nor maah, 更加幸福, gauh maaih fuqv-buonc fuqv-loqc. Mv joux waac naaiv weic zuqc mbuo haaix nyungc yaac haih nzaanx, haaix nyungc yaac haih waaic nyei, haaix nyungc yaac mv duqv yietc liuz. Mienh gorngv biangh naaic ninh mv maaih 100 hnoi siqv, 100 hnoi jiex mingh nor, 100 hnoi naaiv, buo hlaax nyieqc lengh deix orqc, mv maaih. Ninh gorngv 花無百日紅，人無千日好，花無百日紅 orqc. Nyei lungh ndiev seix zaangc mienh naaiv ninh mv maaih 1000 hnoi caux meih longx, auv-nqox doic dongh naaic. Meih mv maaih, meih mv haih expect gorngv ninh 1000 hnoi 1000 diuc caux meih longx duqv nzengc. Mv maaih. Biangh naaic mv haih gorngv 100 hnoi gu'nyuoz naaic ninh hnoi-hnoi siqv. Mv taux 100 hnoi maaih deix ninh biouh nzengc aqv, ninh ziec nzengc aqv orqc. Mbuo zuqc hiuv duqv ninh gorngv cingx maaih longx jiex bun mbuo ziangh hoc nor, goux longx mbuo i hmuangv gu'nyuoz hnamv doic wuov norm hnyouv. Goux longx 藝術 aeqv, 藝術 aeqv, Ang-gitv waac gorngv method, method, ninh nyei jauv-louc ninh eix leiz. Mbuo nyei 婚姻 i hmuangv gu'nyuoz cingx daaih gauh 堅固, gauh wuonv. 堅固 hnangv ndau wuov la'bieiv-zorng nor ngaengc, hnangv ndau ndiangx-gaeqv nor ngaengc, zorngx njiec ndau mbiauh loc yaac maiv nyanc, ninh maiv haih latv, maiv haih king, maiv haih waaic nyungc. 更加幸福, 幸福 aeqv, maaih fuqv maaih loqc nor maah. Mbuo wuov mienh yiem lungh ndiev naaiv i hmuangv horh nor horh qiex, mbuo weic maaih fuqv maaih loqc. I hmuangv gu'nyuoz, mv nzaeng jaax mv mborqv jaax, meih mv nouz yie mv nouz meih, meih mv maaih win mv maaih wangv, weic maaih fuqv maaih loqc. Mv haih dingc zinh nyaanh oc. Meih maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv mv baac meih i hmuangv gu'nyuoz mv horh norm mv horh qiex, hnoi-hnoi daav win daav wangv, nqox nzorng auv, auv nzorng nqox, nqox yietc diuh hnyouv, auv yietc diuh hnyouv, meih hnoi 幸福, meih maaih hnoi fuqv-buonc mv maaih. Aengx jiex daaih ninh gorngv 夫妻相處之道，不過三多、三小、三處。 Nyei i hmuangv fou-cai gu'nyuoz, horh nor horh qiex jauv maaih 三多, 三多 buo nyungc camv, 三小 buo nyungc zoqc, 三處, 處 aeqv, ndau wuov 相處, meih puix yie puix meih, Meih haaix nor simv yie simv meih, maaih haaix nor nyangc yie haaix nor nyangc meih jauv-louc. Aav dangh ninh gorngv jienv ndau wuov, yietc ndau wuov, yietc kang yietc kang nyei mingh. Naaiv a'jang ninh gorngv juqv norm nzaangc wuov dongh naaiv oc, San Dor, San Siauc, San Cuqv, juqv norm nzaangc. Ok, aav dangh ninh gorngv jienv mingh mbuox mbuo haaix nor zoux, cingx daaih haih duqv i hmuangv horh nor horh qiex, mv maaih nouz doic jauv-louc. Mv zuqc hnoi mbuo daaih mangc, ninh gorngv mbuox mbuo San Dor oc, San Dor, buo nyungc camv. Haaix nyungc ga'naaiv gorngv buo nyungc camv? Da'yietv ninh gorngv dor guaan sin. Mbuo zuqc gauh guaan sin. Guaan sin naaiv, i hmuangv gu'nyuoz auv yaac zeiz, nqox yaac zeiz. Auv oix zuqc guaan sin nqox, nqox zuqc guaan sin auv. Guaan sin eix leiz mbuo nyei mienh waac se gorngv taux mbuo oix zuqc nzauh, mbuo oix zuqc ziux goux doic, oix zuqc hnamv doic. Guaan sin naaiv hnangv gorngv, hnangv mbuo nyei fu'jueiv wuov, mbuo domh mienh guaan sin fu'jueiv naaic, mbuo nza'heix fu'jueiv maiv duqv lui-houx zuqv siouv, nza'heix fu'jueiv mv duqv ga'naaiv nyanc hnyouv sie, nza'heix fu'jueiv maaih lamh mun, nza'heix fu'jueiv ndau wuov mv faix fim, caux doic nzaeng jaax mborqv jaax. Nyei, naaiv ninh gorngv, dor guaan sin, 沒有陽光的花兒不會香. Mbuo zuqc guaan sin, zuqc kaeh ih jaax ndouh. Ninh gorngv mbuo nyei biangh zuangx jienv wuov ndau, mv baac ninh gorngv mv maaih mba'hnoi ziux nyei ziangh hoc nor, biangh naaic ninh mv ndaang, biangh naaic ninh mv haih nqoi. Mbuo mienh yaac zeiz, mbuo weic mienh yiem lungh ndiev naaiv i hmuangv gu'nyuoz wuov, meih mv goux yie, yie mv goux meih. Meih yaac mv jangx yie, yie yaac mv jangx meih. Meih yaac mv hnamv yie, yie yaac mv hnamv meih. Ziangh hoc nor daaih hnangv mba'hnoi mv ziux nor maah. Hnangv mba'hnoi mv ziux nor maah. Wuov ndau wuov mienh muoz mbuo mangc, beiv yie naaiv yie mv hiuv lorqc, mienh muoz haaix dauh hiuv. Yie ganh mv hiuv. Hnangv mbuo zuangx biangh fai zuangx lai zuangx hnyouv wuov, zuangx zuqc hnangv mbuo nyei biauv naaiv. Loz-hnoi mbuo zoux ndeic ziangh hoc nor, mbuo nyei ndau ndamx naaic zuangx ga'naaiv daaih ninh maiv nangc benx. Ninh cuotv nyei mv baac ninh maiv ngaengh zengc. Maaih deix nor ndau wuov maiv gaam maiv kuqv oc. Ndau ndamx ga'naaiv naaic zuangx daaih ninh mv ndaang mv kuv. Weic zuqc hnangv ih zanc naaiv ninh gorngv naaiv, mv maaih mba'hnoi ziux nyei biangh nor ninh maiv ndaang nor. Nyei zuangx biouv hnyouv yaac zeiz. Ndau-nqaengc dorngx nor meih zuangx daaih ninh gaam kuv lai yaac zeiz. Gorngv ndau-ndamx dorngx lai im daic oc. Ndau wuov biouv yaac mv kuv, lai yaac mv kuv. Mbuo mienh yaac dongh nor aqv. Gorngv mbuo maiv maaih mienh guaan sin, maiv maaih mienh hnamv mbuo, maiv maaih mienh ziux goux mbuo, auv mingh ndongc haaix lauh, nqox yaac mv gunv. Nqox mingh ndongc haaix lauh, auv yaac mv gunv, yaac maiv lorz. Nqox mingh zoux gong hmuangx, auv yaac maiv lorz, mv buatc nzuonx yaac maiv lorz. Nqox nzuonx daaih hnyouv sie yaac maiv lorz lai-hnaangx bun nyanc. Nqox ganh oix zuqc zoux, oix nyanc ganh lorz. Mv lorz naaiv mv duqv nyanc aqv. Fai auv mingh haaix ndau zoux gong kouv, nqox yiem biauv yaac lai-hnaangx mv zouv, mv kaeh yaac maiv naaic lorz. Nzuonx daaih oix nyanc auv ganh zoux, auv mv zoux yaac mv duqv nyanc aqv. Meih mv gunv yie, mv gunv meih. Guaan sin aeqv, mienh gorngv oix zuqc ziux goux, meih ziux goux, ziux goux meih nor maah. Hnangv jangx gorngv wuov, mv maaih mba'hnoi ziux nyei biangh nor ninh maiv ndaang. Mv deix naaiv zien waac yie hnamv daaih zuangx gorx-youz lungh ndiev seix zaangc mbuo baauv lienh muoz-doic mbuo hiuv, yie ganh mv hiuv, yie ganh mv hiuv. Hnangv jaax gorngv taux mbuo zuangx zoux liangx-ndeic naaiv, mba'hnoi mv ziux nyei ndau-nqaengc dorngx naaiv zuangx daaih ga'naaiv kuv. Ga'naaiv haaix nyungc gaengh zuangx ziangh daaih ninh njien-youh nyei mba'hnoi ziux jienv. Ndau-ndamx dorngx fai ndiangx lamh, loz-hnoi mbuo zoux ndeic wuov, mbuo ndeic-dauh naaic mbuo zuqc goix, mbuo zuangx taux wuov mv baac mbuo nyei ndeic-dauh wuov jiex maaih ndiangx hlo hlang wuov deix mbuo zuqc goix nzengc ndiangx lamh naaic mv duqv liouh. Gorngv meih lueic mv goix nor, deix ndiangx lamh naaic lamh jienv meih nyei ndeic. Mba'hnoi ziux mv taux naaiv dungh wuonc dorngx naaic zuangx ga'naaiv mv benx aqv. Ninh cuotv nyei cuotv daaih mv baac biaaix-biaaix sui-suix wuov, maeqc yaac maiv guqv, mbiauh yaac maiv jauh, haaix nyungc yaac mv benx. Mv deix naaiv loz-hnoi mbuo hiuv duqv mangc, hiuv duqv samx. Ih zanc yie buatc Janx gorngv deix gouv naaiv, mbuo jangx taux loz-hnoi mbuo gaengh dinh zuangx deix ziangh hoc, za'gengh se zien. Yie gorngv taux loz-hnoi yie mbuo nyei laangz, yie mbuo yiem naaiv Bang Mbong Da'gai deic-bung naaic, yie nyei ong, yie nyei die mbuo yiem wuov bung aeqv, Ndau-Ndamx wuov bung. Yie nyei daa ong mbuo, daa gux mbuo yiem mv ngaanc maengx bung aeqv, Ndau-Nqaengc wuov bung. Mba'hnoi cuotv daaih ziangh hoc nor ziux nyei ong mbuo bung. Aav hitv mba'hnoi muotv geh njiec ndiev nor ziux nyei daa ong mbuo bung, nyei daa gux mbuo bung ziux taux mba'hnoi muotv geh mingh cingx daaih maiv nyutc ziux. Zuov hnoi yie mbuo deic-bung naaic yie mbuo zuangx biouv camv nyei, naaiv ga'zaiv biouv, biouv-njongz naaic, zanc naaiv nyei America nor gorngv tangerine nyungc naaiv. Zuangx daaih yie mbuo nyei ong mbuo bung nyei domh mienh nyei die mbuo bung naaic biouv camv nyei mv baac biouv sui, biouv maiv gaam. Nyei daa ong mbuo mv bung, daa gux mbuo zuangx mv ngaanc maengx bung mba'hnoi ziux taux hmuangx bung nyei biouv gaam biouv kuv. Ok. Mbuo mienh naaiv yiem lungh ndiev seix zaangc, i hmuangv gu'nyuoz yaac zeiz, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv gu'nyuoz yaac zeiz, mbuo zuqc guaan sin each other. Meih lauh lauh meih mingh mv taux, mv baac meih zuqc, ih zanc naaiv lungh ndiev mbienc maaih โทรศัพท์ fai maaih Facebook fai maaih Skyline fai haaix nyungc naaic, mbuo zuqc lorz doic. Mbuo zuqc hnamv doic, meih lorz yie lorz meih, zanc-zanc naaic jienv guaan sin. Guaan sin. O, mienh muoz nduoh doic meih mv lorz yie mv lorz meih, haaix dauh ziangh yaac mv gunv, daic yaac mv gunv, zuov duqv biopv mi'aqv yaac mv hiuv duqv. Zuov i ziex biaa juqv hnyangx, ziepc baav hnyangx cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, haaix dauh mv yiem aqv. Nduoh doic mbuo zungv daaih mv lorz doic, maiv naaic doic, gorngv yie maiv hiuv niaa, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv guaan sin, mbuo maiv lorz doic. I hmuangv gu'nyuoz yaac se dongh nor. Auv mingh haaix ndau lauh deix mv buatc nzuonx, nqox yaac zuqc lorz. Nqox mingh haaix ndau lauh deix mv buatc nzuonx, mbuo yaac zuqc lorz. Auv mingh haaix ndau, mbuo yiem biauv mbuo zuqc zoux zoux ziangx lai-hnaangx zuov jienv. Auv daaih nzaaux nzengc buoz-zaux duqv nyanc aqv. Nqox mingh haaix ndau, auv yiem biauv zuqc zoux zoux ziangx lai-hnaangx zuov jienv. Nqox nzuonx daaih duqv nyanc aqv. Mbuo zuqc naaic gaax, nyanc hnaangx fai haaix nor fai, meih duqv nyanc nyei fai haaix nor fai, zuqc haaix nor mbuo zuqc naaic, zuqc guaan sin. Se gorngv guaan sin. Ok, ninh gorngv jiex daaih bun mbuo, ninh gorngv, se gorngv 没有关心，生活不甜，随着柴米油盐的蹉跎，很多夫妻渐渐进入了枯水期，不开，不闻不问，不吵不闹。 Ninh gorngv maaih camv buonc nyei auv-nqox doic longc jienv mv guaan sin, hnangv wuov ndau wuov nyei 柴米. Ninh gorngv mbuo mienh naaiv mv maaih guaan sin naaiv, 生活不甜, 不甜, 甜 naaiv gaam nor maah, maiv maaih mueix nor maah. Meih yaac mv gunv yie, yaac mv gunv meih, sekv nzieqc nyei yiem hnangv nyei ziangh hoc nor, weic daaih gorngv maaih yaac duqv, mv maaih yaac duqv, hlietv namx nyei. Hnangv Aa^me^li^gaa waac ninh gorngv dead fish nyungc nor maah, hnangv mbiauz daic ninh zungv haih nditv nyungc sic. Ok, ninh aengx gorngv mbuox mbuo hnangv wuov ndau wuov zouv lai wuov, 柴米油盐的蹉跎. Hnangv mbuo zouv lai-hnaangx wuov, maiv an lai maiv an nzauv, zouv lai maiv an nzauv, mv maaih mueix, mv maaih flavor nyungc sic. Ok, 渐渐入了枯水期. Hnangv nor zoux nor, 慢慢慢慢, 渐渐 naaiv 慢慢慢慢, 慢慢慢慢. Nor i hmuangv gu'nyuoz hnangv wuov ndau wuov 枯水期, 枯水期 hnangv ndau wuov wuom-njang wuom-kuotv ninh nqaai aqv, mv maaih wuom mbeux cuotv nor nyungc sic. Ndau wuov buov wuonx buov wuonv naaiv, meih yaac mv gunv yie, yie yaac mv gunv meih. Meih yaac mv lorz yie, mv lorz meih, meih mv naaic yie, mv naaic meih. Naaiv mv haaic dingc auv-nqox gu'nyuoz oc. Mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv dongh nor, camv-buonc camv-buonc mbuo muoz-doic naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Mbuo muoz-doic gu'nyuoz meih mv lorz yie, mv lorz meih, cien-ceqv laangz zaangc meih mv lorz yie, mv lorz meih. Meih mv hiuv yie, mv hiuv meih, meih zoux hnyouv yie yaac mv hiuv, zoux hnyouv meih yaac mv hiuv. Haaix dauh haaix nor meih yaac mv hiuv. Haaix dauh ziangh yaac mv hiuv, daic mv hiuv. Zuqc duqv daic mingh lauh aqv, cingx daaih hiuv fienx deic-bung laangz zaangc mienh gorngv daaih, mbuo cingx hiuv. Mv zeiz nor mbuo zungv hiuv mv buoqv naaiv. Yietc zungv, yietc zungv ninh nyei doz-leiz naaiv gu'nyuoz. Naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Yie mv haih guaan sin mienh, mv haih guaan sin nyei auv-jueiv, mv haih guaan sin nyei muoz-doic cien-ceqv, mv haih guaan sin nyei ngoic jaa, mv haih guaan sin nyei ga'wuov juangc zong juangc zouv, haih nziaauc doic. Ok, zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Naaiv gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz jauv mv baac ninh longc duqv maanc diuc jauv oc, mienh muoz aac. Naaiv yietc zungv gorngv daaih bun yie muangx mv deix naaiv yietc zungv yie maaih dorngc, ok. Aengx jiex daaih mv joux ninh gorngv mbuox mbuo, 只要每季的回家，饭桌上凑人头就好，甚至妻子养都没有过，就将日子过成了合租的室友，还美曰其名，细水长流。如果彼此太不关心，那么婚姻还有什么意义呢？ Gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz juangc jienv norm biauv yiem, juangc norm nzomc dauh nzomz mv baac meih mv gunv yie, mv gunv meih, meih mv keh yie, mv keh meih, meih haaix ndau mun yie yaac mv gunv, yie haaix ndau mun meih yaac mv gunv, yie zoux duqv cuotv mv cuotv yie yaac mv gunv, auv zoux ndongc haaix kouv nqox yaac mv keh, nqox zoux ndongc haaix kouv auv yaac mv keh. Yie ziouc da'faanh zoux zuoqc lai hnaangx ziouc nyanc hnaangx, domh nzoih nyanc, nyanc liuz ziangx mi'aqv. Meih yiem meih nyei, yie yiem nyei, meih zoux meih nyei, zoux nyei. Hnangv ndau wuov mbuo guaix juangc norm, ndau wuov 室友, 室友, 室 naaiv loom. Mbuo yietc qongx qongx biauv, mbuo juangc norm biauv, juangc norm loom rent daaih yiem hnangv. Ndau wuov meih mv keh yie mv keh meih hnangv nor naaic, i hmuangv maaih hnyouv eix leiz laeh, 有什么意义 laeh, maaih hnyouv mueiz laeh, mv maaih. Naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mv deix naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Ok, mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaiv, mbuo za'gengh maaih deix naaiv yie buatc mienh muoz zoux duqv yaauc haic lorqc, zoux mv yaauc deix ganh hnangv lorqc. Maaih deix ih zanc nyei mienh zanc gorngv haaix ni, haaix ni, haaix zanc zipv daaih dangh, mingh haaix ndau zipv daaih dangh, meih zipv yie zipv meih, gengh nzuonx daaih yaac meih zipv yie zipv meih, buatc Janx-Meigaa wuov i hmuangv gu'nyuoz longc jienv lauh mv baac, ok, oix mingh zoux gong naaiv, jopc dangh nzuih cingx daaih mingh, nzuonx daaih i hmuangv zuqc jopc dangh. Hnoi naaiv guan sin jauv ndouh mv baac o, m'deix naaic aeqv, o ndau wuov zoux ga'nyiec beih zaangc hnangv. Ndongc haaix mbuo zoux ga'nyiec beih zaangc hnyouv oix zuqc hnangv mbuo nyei beih zaangc wuov. Ok, hnyouv mv hnangv mbuo nyei beih zaangc nor, zoux mv lamh longc oc. Zoux nyaiv mienh hnangv, zoux mv lamh longc. Yie buatc, naaiv yie mv gorngv mienh nyei mbuox, mv baac yie buatc maaih mienh lunx mienh, o, mbuo maiv laaic duqv ninh i hmuangv haih guangc doic oc. Hnamv gorx yie ndau naaic naaic naaic, naaic haaix zanc zueiz jienv nqox nyei cing-mborqc. Hnamv gorx hnangv dorh gu'nguaaz siqv nor. O, huin dangh sin zingh hnyangx gorngv ninh mbuo bun doic mi'aqv. Mbuo zungv maiv laaic duqv laaic mienh gorngv-baeqc, gengh find out naaic za'gengh haih bun doic nyei. Hnamv ndongc naaic m'deix naaic hnangv jai gorngv wuov zoux ga'nyiec maengx hnangv nor maah. Mbuo mangc buatc haaix zanc oix nqox hlopv jienv zueiz jienv ndau gengh se ndongc mbuo dorh gu'nguaaz siqv wuov hnamv. Mangc daaih bouv piqv yaac mv ndutv, ndau wuov nzuqc pai yaac mv nqoi, mv baac haih nqoi nyei. Hnangv nor naaic mv zeiz oc. Baeqc baeqc zoux daaih aengv lungh ndiev seix zaangc hnangv. Yie gorngv naaiv hnamv doic naaiv zuqc hnamv yiem gu'nyuoz, gu'nyuoz hnyouv, mv zeiz hnamv yiem ga'nyiec. Hnamv yiem gu'nyuoz hnyouv haaix nyungc yaac se zeiz, hnamv yiem gu'nyuoz hnyouv se duqv lauh. Hnamv ga'nyiec hnangv nor maiv lauh. Ih hnoi hnangv dorngh biouv nor, yietv yuqc nzengc nor, maiv gaam nor loh. Jiex daaih naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, 夫妻信服从关心终来，婚姻的幸福，婚姻是要爱的调味。 Ninh gorngv i hmuangv gu'nyuoz maaih 幸福, maaih njien-youh, maaih fuqv-buonc, maaih baengh orn nyei jauv-louc, se ndau wuov weic zuqc oix zuqc maaih ndau wuov 调味. 调味 naaic hnangv ndau wuov mbuo zouv lai wuov orqc, mbuo oix zuqc an haaix nyungc ga'naaiv-ndaang, mv nyungc lai naaiv, mbuo oix zuqc an haaix nyungc ga'naaiv-ndaang cingx daaih puix duqv horpc, cingx daaih kuv, cingx daaih benx nyanc. Mienh muoz aac, yie maiv haih zouv lai-hnaangx, mbuo haih zouv lai-hnaangx, mbuo hiuv duqv maaih nyungc baav lai naaic, mv nyungc ga'naaiv-ndaang naaiv an jienv ninh mv kuv mv benx nyanc. Naaiv meih zorqv daaih laapc jienv naaiv mv kuv oc, mv benx nyanc aqv. Zouv lai-hnaangx naaic mv baac meih oix zuqc an duqv zuqc ninh ga'naaiv-ndaang. Mv nyungc lai naaiv an mv nyungc ga'naaiv-ndaang kuv nor, meih an jienv ninh kuv. Mv nyungc lai naaiv an mv nyungc ga'naaiv-ndaang maiv horpc, caux maiv horpc nor, meih an jienv naaiv mv kuv aqv. OK, ninh gorngv 夫妻幸福从关心中来. Fou-cai gu'nyuoz horh nor horh qiex, meih zuqc 关心, meih zuqc care each other, meih zuqc hnamv doic, meih zuqc gunv doic, meih zuqc goux doic. OK, 关心 naaiv mbuo mienh nyei waac mv nangc haaix nor, maiv nangc maaih lamh benx gorngv orqc. Yie maiv nangc hiuv joux waac 关心 naaic mbuo nyei mienh waac. Yie kungx hiuv duqv gorngv mbuo zuqc gunv doic, zuqc goux doic, oix zuqc ziux goux doic, oix zuqc nzauh heix doic, oix zuqc hnamv doic. OK, mbuo mienh muoz ganh bun nqoi daaih longc oc. Mv dauh ong mv haih gorngv, mv baac mbuo ganh zuqc bun nqoi daaih mbuo haih longc. OK, jiex daaih ninh gorngv 调味, 爱的调味. 调味 naaiv jaax gorngv wuov, meih oix zuqc zouv lai-hnaangx, meih zuqc mangc gaax, mv nyungc lai naaiv meih opv daaih benx nyanc nor meih opv, mv nyungc lai naaiv opv daaih kuv. Aeqv, an torng mv kuv nor meih ndaauc torng daaih camv daic ninh yaac mv kuv. Aeqv, mv nyungc lai naaiv meih zouv torng kuv nor meih opv daaih ninh yaac maiv nangc kuv. Mv nyungc lai naaiv mbuo an mv nyungc ga'naaiv-ndaang, meih an dorngc ga'naaiv-ndaang nor ninh mv benx nyanc oc, mienh muoz aac. Ndau wuov oix zuqc an duqv horpc ninh ga'naaiv-ndaang. Weic haaix diuc? Mbuo mienh naaiv hnyouv fih hnangv, fiem-fingx fih hnangv, eix leiz fih hnangv, auv caux nqox mv baac juangc nzomc dauh nzomz naaiv hnyouv fih hnangv. Lai-hnaangx meih nyanc duqv, ninh nyanc mv duqv. Ninh oix nzauv nzaaih, mbuo nyanc nzauv zaamv. Ninh oix nyanc im, mbuo oix nyanc gaam. OK, mv haih fih hnangv. Mbuo zuqc an 调味. Mbuo zuqc make adjustment. Mbuo zuqc zoux daaih puix horpc each other, zuqc puix horpc doic. Auv maiv oix nyei, nqox maiv dungx zoux. Nqox maiv oix nyei, auv yaac maiv dungx zoux. Meih kungx ei meih hnyouv zoux hnangv. Meih mv gunv auv oix mv oix, meih zoux jienv mingh, auv yaac maiv eix douc. Meih kungx zoux jienv mingh hnangv, maiv gunv nqox eix maiv eix, meih yaac mv gunv. Meih yaac mv ndau wuov sueih binc, ei meih hnyouv zoux hnangv, nqox yaac maiv oix. Nzunc hnoi nor i hmuangv naaic mv maaih horpc doic nor maah, hnoi nzaeng jaax dongh naaic aqv. OK, nyei, meih mv duqv laaic duqv gorngv, o, nyei auv naaic bieqc nyei jaa-dingh daaih ziangh hoc yie sueih binc haaix nor zoux haaix nor zoux, yie mv gunv ninh, yie zoux hlo, yie gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc, muangx yie gorngv hnangv, mv muangx yie gorngv mv duqv nyei ziangh hoc maiv haih horpc, mv maaih 调味 nor maah. Mv nyungc lai naaiv mv horpc an cong, saaux cong njiec mingh meih yaac mv kuv. Mv nyungc lai naaiv mv horpc an funx, meih saaux funx njiec mingh yaac mv kuv. Mv nyungc lai naaiv maiv horpc an ndau wuov fanh ziu camv, meih nyanc mv duqv fanh ziu, auv laapc jienv fanh ziu ndongc mbiaac daic meih nyanc mv duqv. OK, haaix nyungc yaac zuqc maaih 调味. Gorngv daaih hnangv mbuo zouv lai-hnaangx wuov, mbuo zuqc hiuv duqv zoux daaih horpc, zoux daaih domh nzoih. Deix gorngv hnangv, o, yie oix nyanc hnangv naaiv, yie ziouc hnangv naaiv zoux. Mienh nyanc mv nyanc yie mv care, da'faanh yie eix yie hnangv, maiv zeiz hnangv nor. Hnangv nor naaic mv 调味. Jiex daaih da'nyeic norm dorh oc, jangx gorngv 三 dorh, jangx gorngv da'yietv norm. Da'nyeic norm dor ninh gorngv dor 尊重, 尊重对方的隐私, 隐私, 隐私, 私人. Dor 尊重对方的隐私. 隐私 naaiv mbuo personal jauv-louc nor maah, mbuo zuqc 尊重, mbuo zuqc respect 对方. 对方 hnangv nqox zuqc taaih zinx auv nyei personal lengc jeiv nyei jauv-louc. Ninh mv oix bun meih hiuv, meih yaac mv zuqc mingh zimh, mv zuqc mingh lorz, mv zuqc mingh mbienv, zuqc wetv taux cuotv daaih. Aeqv, nqox auv yaac se zeiz. Aeqv, nqox nyei personal jauv. Personal naaiv hnangv gorngv Ang-gitv waac gorngv secret nor maah. Ninh maiv oix bun meih hiuv nyei jauv-louc, meih m'jangc dorn meih mv zuqc hiuv jauv-louc, meih yaac mv zuqc mingh diuh diuh wetv taux cuotv daaih. Mv deix naaiv mbuo diuh diuh meih mingh wetv taux cuotv daaih ziangh hoc nor, mienh yaac ei mv duqv. 适当的给对方留有自己的私人空间。 Mbuo oix zuqc liouh bun mienh maaih nzuonx sin dorngx, maaih nzuonx njuotv dorngx, maaih hluotv zaux dorngx. Ok. Hnangv mbuo ba'laqc mbengx gorx, ba'laqc jienv gorx, ba'laqc ndau wuov haaix nyungc yaac wetv taux nzengc cuotv daaih, bun mienh zungv maiv lamh maaih dorngx guinh sin, bun mienh zungv maiv lamh nzuonx njuotv dorngx, bun mienh zungv maiv dorngx tauv qiex. Hnangv wuov ndau mbuo jortc lotv wuov jauv wuov, mbuo jortc ndaangc aav dangh mienh jortc mbuo nyei gu'kuotv, jortc mbuo nyei m'nqorngv, yietc aav nqaepv yaac mv liouh bun mbuo, meih haaix nor niouv duqv meih lutv cuotv, niouv mv cuotv. Ok. Mbuo jortc, mienh jortc lotv wuov, mbuo jortc nqa'haav nor mbuo mv baac zuqc liouh aengx fatv yaac yietc ndorqc nyei dorngx orqc. Ok, 1 feet, 1 ndorqc naaic, 1 feet nor maah, 12 inch nor maah, nor mienh haih guinh duqv lutv cuotv aqv. Mv zeiz nor guinh mv cuotv oc. Mbuo mienh caux mienh yaac dongh naaic. Meih ba'laqc mbengx duqv hepc cung, maiv bun mienh maaih hluotc nqaang dorngx, maiv bun mienh gorngv maaih guinh nzuonx njuotv dorngx, ziangh hoc mienh haaix nor haih puix duqv horpc. Haaix nyungc naaic mbuo zuqc respect, zuqc taaih zinx mienh nyei, auv yaac zeiz, nqox yaac zeiz. Meih zuqc ndau wuov maiv horpc zuqc hiuv nyei dorngx meih yaac mv duqv mingh naaic, meih yaac mv zuqc hiuv, meih yaac mv duqv dorh naaic daaih zanc-zanc nyiam jienv wuov auv wuov gorngv. Ok, nyei mbuo zuqc, ninh gorngv 尊重对方的兴趣爱好. 兴趣 naaic ninh oix nyei jauv-louc maah. Hnangv auv oix longc nyei lui-houx ni, haaix nyungc se zeiz ni, ninh oix cingx ninh longc. Mv duqv gorngv ninh oix naaic ninh longc, mbuo jiex qaqv hemx gorngv mv benx hnangv naaiv hnangv wuov, nqemh longc nqemh zaux nyaanh hnangv naaiv hnangv wuov, gorngv cietv gorngv betv, naaiv auv yaac siouc mv duqv nyei. Weic daaih mv 尊重 ninh, maiv respect ninh aqv, maiv taaih zinx ninh aqv, mv mangc jaaix ninh aqv. Ok. Aeqv, nqox oix longc nyei ga'naaiv, nqox maaiz daaih nor, auv njiec qaqv gorngv, njiec qaqv hemx, njiec qaqv ndau wuov daanh, njiec qaqv nqemh mingh longc nyaanh hnangv naaiv wuov, gorngv cietv gorngv betv nor, nqox yaac mbuoqc mv duqv, nqox yaac maiv longx hnyouv. Mienh gorngv longc yaac mv jorm aqv naaiv maah. Nzunc hnoi naaiv maaih jaax nzaeng aqv. Ok, maaih jaax nzaeng aqv. Mv deix naaiv yietc zungv yietc zungv gorngv daaih bun yie ganh muangx. Mbuo mienh muoz hnamv daaih corc maaih dorngc, mv deix naaiv yietc zungv yie maaih dorngc oc. Ninh gorngv mbuo taaih zinx 对方 ziangh hoc nor, ziepc buon ninh zoux daaih meih haiz maiv oix maiv nyunc mv baac duqv gorngv cuotv nzuih, yaac mv dungx gorngv atv jienv wuov hnyouv, ndau wuov jangx jienv hnyouv mv njang hnyouv mv nqaai. Mv deix naaic yaac mv yaauc. Gorngv meih mv gorngv cuotv nzuih, mv baac meih atv jienv hnyouv, meih bingx jienv, meih nzorng jienv, meih qiex jiez jienv nor yaac maiv yaauc. Norm ziangh hoc mv cuotv, maaih norm hnoi ninh cuotv aqv oc. Meih oix zuqc bun mienh nyei 空间. Hnangv naaic ninh oix cingx ninh longc, ninh oix ninh nyunc duqv cingx ninh longc ninh nyei choice. Naaic gorngv nqox ceix bieqc ninh longc naaic ninh oix duqv ninh eix, ninh nyunc duqv ceix bieqc ninh longc ninh nyei choice. Meih yaac mv duqv daaih auv hnyouv, yaac mv duqv daaih wuotv jienv hnyouv, yaac mv duqv daaih jangx jienv. zanc-zanc dorh daaih nzamc, dorh daaih gorngv, dorh daaih hemx nyei ziangh hoc nor, auv yaac zeiz, nqox zeiz, ninh mbuoqc mv duqv. Ninh longc yaac longc mv jorm, longc yaac longc mv a'hneiv aqv. Ok, haaix nyungc yaac dongh nor, nyanc hopv yaac dongh nor, lui-houx yaac dongh nor, ndau wuov jaa-dingh longc nyei, jaa-dorngx haaix nyungc yaac dongh nor. Ok, ninh gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh lengc jeiv nyei hnyouv, maaih mbuo ganh lengc jeiv personal nyei jauv-louc. Mienh maiv oix mbuo oix, mienh nyunc duqv mbuo nyunc duqv. Oix zuqc bun 空间, oix zuqc bun ninh ganh maaih norm ndau wuov ninh oix nyei jauv-louc. Ninh cingx daaih buangv ninh nyei hnyouv. Aeqv, nqox yaac se zeiz, auv se zeiz, mbuo hiuv duqv. Oix zuqc puix doic. O, mv zeiz gorngv mv joux waac naaiv mbuo zuqc bun duqv nqoi longc oc. Mv zeiz gorngv, o, da'faanh yie oix yie haaix nor zoux, sueih binc yie zoux, yie mv gunv nqox oix mv oix, auv oix mv oix, mv zeiz hnangv nor. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux daaih zuqc puix doic. Auv ba'laqc mv oix cung nqox mv duqv zoux, nqox mv oix cung auv mv duqv zoux. Meih nyei personal ga'naaiv hnangv lui-houx fai haaix nyungc la'haaix deix duqv nyei lorqc, meih oix haaix nor longc, meih haaix nyungc oix longc, oix zuqc haaix nyungc sic, haaix nyungc setv zeiv sueih meih lorqc. Mv baac norqc jangc m'deix jiex mingh, mbuo biauv zong zoux nyanc zoux hopv, nyanc hopv nyei jauv-louc jiex mingh nyei ziangh hoc, da'nyeic diuc jauv naaic, mbuo zuqc faix fim. Mbuo cin-maanc duqv zoux daaih ndau wuov hurt, Janx-Angitv waac gorngv hurt each other. Mun, meih mun yie, yie mun meih, meih zoux daaih ziqc zuiz yie, ziqc zuiz meih jauv cin-maanc duqv zoux. Cingx daaih auv-nqox doic se haih horh nor horh qiex, mv maaih win, mv maaih wang, mv maaih jaax. Ok, jiex daaih ninh gorngv mbuox mbuo, 夫妻相处要求坦诚相待，很多婚姻就死在了 会人适时的掌握，与只有懂得尊重别人的人，才能获得别人尊重。婚姻中亦如是。Ninh gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc 要求坦诚相待。 坦诚相待 mv joux waac naaiv hungh hec gorngv mv baac hungh hec zoux, haaix nyungc gorngv 坦诚. Zoux haaix nyungc zuqc mengh mengh dangh dangv, mengh mengh dorngh dorngh, dorngh yaangh nyei zoux, cin-maanc mv duqv bingx doic. Cingx daaih gorngv 坦诚相待, gorngv zien waac, zoux zien sic. Mv duqv gorngv caux ndau wuov nzuih gorngv yietc bung, hnyouv gorngv yietc bung. Mv deix naaiv zungv gorngv bun ganh muangx. Yie zoux mv taux. Deix naaiv nzunc baav mbuo maaih gorngv-baeqc nyei, ok. Maaih gorngv-baeqc nyei. Mv maaih 坦诚. 坦诚 naaic, ndau wuov za'gengh se an jienv ndau dorngh yaangh haaix dauh buatc, waan cuotv daaih, gorngv zien waac, zoux zien sic, gorngv yietv yietv, nyeic nyeic, gorngv haaix wuov gengh zoux haaix wuov. Cin-maanc mv duqv gorngv nzuih gorngv yietc bung, hnyouv zoux yietc bung, zoux mv duqv. Mv deix naaiv maiv haac dingc i hmuangv gu'nyuoz. Ninh gorngv mbuo caux mienh caux muoz yaac dongh nor, caux muoz-doic dongh nor, caux cien-ceqv dongh nor, caux haaz nziaauc doic dongh nor, caux deic-bung guoqv zaangc jienh fouv yaac dongh nor, gorngv zien waac zoux zien sic. Mbuo camv-buonc mbuo mienh naaiv haih bingx jienv caux jienh fouv naaic mv baac mv zoux zien. Ok, hnangv naaiv deic-bung mbuo mingh mbatc mbiauz, mingh wuov jiex gemh zoux hnyungv, jienh fouv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo yaac bingx jienv zoux. Heuc mv duqv gaeqv mv nyungc ga'naaiv, mv duqv gaeqv lai, mbuo yaac bingx jienv gaeqv. Heuc mbuo mingh mbatc mbiauz, maaiz license daaih mbatc mbiauz, mbu'ziex ziex dauh hnangv, mbuo yaac bingx jienv mbatc gauh camv. Mingh zorqv license daaih buonv njaih buonv orv, heuc mv duqv buonv njaih nyeiz, mbuo yaac buonv bingx jienv. Mv deix naaiv weic daaih mv 坦诚 maah, maiv zoux zien maah. Zoux daaih hnyouv caux ga'nyiec maengc mv fih hnangv. Auv-nqox doic dongh nor zuqc fih hnangv. Cingx daaih ndau wuov mv maaih jaax nzaeng, mv fih hnangv naaiv ziouc maaih jaax nzaeng aqv. Meih gorngv mingh gorngv daaih naaiv meih ziouc nouz doic aqv, meih yietc congx fiu yietc congx fai, meih yietc norm fai yietc norm yunh aqv. Ok, gunv zoux gunv ndau wuov buov zaangh, buov buov gau naaiv jaa youh njiec aqv. Nzunc hnoi naaiv wuom yaac pietv mv daic hnangv nor. Ninh gorngv mbuox mbuo taaih ginx nyei jauv naaiv, Janx-Kaeqv waac gorngv 尊重 nor maah, 尊重 naaiv taaih ginx nyei jauv. Ndau wuov Ang^gitv waac ninh gorngv respect each other naaiv longc jienv haic. Ninh gorngv mbuo oix mienh taaih ginx mbuo, mbuo zuqc taaih ginx mienh ndaangc. Mienh cingx daaih haih taaih ginx mbuo. Mbuo kungx oix mienh taaih ginx mbuo hnangv, mbuo mv taaih ginx mienh ziangh hoc, mienh mv dorh haaix taaih ginx mbuo. Eix leiz se gorngv i hmuangv gu'nyuoz naaic, maaih deix auv kungx gorngv nqemh nqox zoux mv benx hnangv naaiv hnangv wuov, oix nqox zoux daaih puix mbuo, ninh yaac mv maaih nyungc doz-leiz. Mbuo oix nqox zoux daaih puix mbuo ziangh hoc, mbuo zuqc zoux puix nqox ndaangc. Mbuo zuqc hnamv nqox ndaangc, mbuo zuqc 关心 nqox ndaangc. Nqox yaac zeiz, meih kungx oix auv puix meih hnangv. Zueiz jienv ndau oix haaix nyungc oix auv zoux, lai-hnaangx oix auv zoux mbenc taux bun meih nyanc hnangv. Meih yietc nzunc meih zungv mbenc bun auv nyanc, naaic meih hnamv gaax meih haaix nor haih doix duqv njiec, haih puix duqv jiex mingh? Haih puix mv njiec. Meih oix auv mbenc meih, meih zuqc mbenc auv nyei. Meih mv duqv gorngv dorh dorngx oix auv kungx mbenc meih hnangv, meih zuqc mbenc auv fih hnangv nyei. Auv kungx auv zoux, auv mv kungx meih kungx meih zoux. Buatc auv mv kungx nor meih kungx zuov jienv auv zoux hnangv yaac mv zeiz. Auv mv duqv kungx meih ganh zoux, zoux ziangx auv duqv kungx nyei nyanc aqv. Yaac yietc diuc nqox se dongh nor, auv se dongh nor. Meih hnyouv gorngv zuov jienv nqox zoux hnangv mv zeiz, zuov jienv auv zoux hnangv mv zeiz. Meih zuqc taaih ginx auv, auv zuqc taaih ginx meih. Meih kungx oix auv zoux puix meih hnangv, taaih ginx meih hnangv, zoux longx daaih puix meih hnangv, yaac maiv zeiz. Meih kungx oix nqox zoux daaih puix meih hnangv, taaih ginx meih hnangv, ziouc meih hnangv, yaac maiv zeiz. Meih domh nzoih i hmuangv gu'nyuoz daaih duqv jangx gorngv daaih wuov, zouv lai-hnaangx naaic zuqc puix hmei nzauv nyei oc. Maaih nyungc baav lai an nzauv nzaaih kuv, mv maaih nzauv, nzauv zaamv maiv benx nyanc. Nyungc baav nzauv lai naaiv meih an nzauv nzaaih mv kuv. Nyungc baav lai naaiv meih jing mv duqv nzauv, meih an diqv dien ninh mv baac nzaaih aqv. Maaih nyungc baav naaiv yaac zuqc an camv deix nyei se maaih. Zuqc mbuo ganh zouv lai zuqc haih an nzauv, mv haih an nor maiv kuv, maiv benx nyanc. Daaih dungx nyungc lai mv baac mienh haih zouv nor kuv nyei, mbuo mv haih zouv mv kuv. Ok, deix yietc zungv gorngv bun ganh muangx. Jangx mbuo gorngv nzengc, da'yietv norm dor, da'nyeic norm dor, dor se gorngv camv nor maah, camv nor. Zuqc hnoi gorngv da'faam norm oc, naaiv gorngv saan dor, liuz gorngv da'faam norm dor oc. 多鼓励，多赞美别人，是一种气度，一种发现。赞美爱人是一种智慧。 多赞美, 赞美 naaiv ceng nor maah. Ceng naaiv hnangv ndau wuov, o, mbuo buatc ninh zoux cuotv nyungc daaih longx deix longx deix, gorngv naaic zoux duqv yaauc lorqc, longc duqv lorqc, haaix nor lorqc, dih hnoi maengx zoux jienv camv nzunc deix naaiv ninh longx nor meih bun hnyouv qaqv ninh. 赞美, 鼓励, 鼓励 naaiv mbuo mienh waac gorngv bun hnyouv qaqv nor maah. Ok, bun hnyouv qaqv. Ndau wuov hnangv nyungc baav naaiv wuov, ninh gorngv, Aav, yie hnamv daaih yie mv maaih banh zeic zoux mv cuotv haaix nor, yie mv haih nor, mbuo bun hnyouv qaqv gorngv, Haih aqv lorqc. Meih gunv zoux maah, meih zoux ninh daaih cuotv aqv lorqc. Meih haih zoux nor, yie sienx duqv meih haih zoux lorqc. Mbuo zuqc bun joux waac hnyouv qaqv ninh. Auv yaac zuqc bun hnyouv qaqv nqox, nqox zuqc bun hnyouv qaqv auv. Zuqc hnoi nor ninh haiz maaih mienh ceng jienv ninh, maaih mienh hnangv mbuo faaux ndiangx faaux mv duqv, haiz maaih mienh fongv jienv mbuo nyei gu'kuotv faaux ndau wuov nyei ndau-juiz naaic faaux mingh, mienh fongv jienv mbuo nyei gu'kuotv nor, mbuo aengx longc hnyangx deix nor faaux mingh nyungc wuov nor maah. Da'hnangv mbuo faaux ndau-juiz wuov, faaux faaux mingh maaih mienh fongv jienv nqa'haav maengx nor, mbuo yietv hnyangx faaux mi'aqv orqc. Zoux nyungc yaac dongh naaic, mbuo cin-maanc cin-maanc mv duqv gorngv bun mienh ndortv hnyouv. Ninh mv gaengh zoux jiex ga'naaiv, ninh mv nangc sienx duqv ninh ganh zoux nor, meih aengx corc se maiv tengx ninh, bun hnyouv qaqv ninh, meih corc aengx gorngv sic ninh. Mbuo waac gorngv sic nor maah. S naaiv hnangv Ang^gitv waac ninh gorngv stop somebody do something nor maah, mv bun hnyouv qaqv, mv guv liv. Naaiv corc aengx gorngv naaiv mv zoux mv duqv, maiv yaauc lorqc, yaac mv yaauc, yaac mv benx hnangv nor hnangv nor nor gorngv ninh za'naaic hnyouv namx nor ninh aqv. Maaih deix nor ninh mbuoqc mv nangc duqv, nqemh meih gorngv ziqc zuiz ninh, gorngv daaih mv ceng ninh, gorngv daaih ndau wuov mv bun hnyouv qaqv ninh nor ninh mbuoqc mv duqv. Auv yaac zeiz, nqox zeiz, mv deix jauv-louc naaiv, ndau wuov oix zuqc nyei bun hnyouv qaqv nyei. Bun hnyouv qaqv naaiv nor mv baac longx nyei mbuo mienh naaiv haaix nyungc se zeiz. Ok. Ninh gorngv ceng mienh naaiv, bun hnyouv qaqv mienh naaiv mv baac maaih yietc diuc 智慧. 智慧 naaiv, Janx-Kaeqv gorngv 智慧 naaiv, Ang^gitv waac gorngv wisdom. Mienh, mbuo mienh waac naaiv yie mv nangc haih gorngv, yaac maiv zeiz cong-mengh. Mbuo zuqc haaix nor lorz duqv jauv daaih bun mienh ceng mienh, gorngv daaih bun mienh mv duqv ndortv hnyouv. Mbuo mienh naaiv, mienh mv maaih hnangv wuov, mbuo gorngv jiex ndaangc cung yaac gorngv daaih mun mienh nyei oc. Nyungc waac naaic gorngv mv duqv. Mbuo zuqc mangc sic samx sic, gorngv zien waac zoux zien sic. Ok. Ninh gorngv 一种的理解. 理解 mbuo ceng mienh naaiv, mbuo bun hnyouv qaqv mienh naaiv, mbuo zuqc mengh baeqc, mbuo zuqc hiuv duqv. Laanh baav mienh naaic, ninh haih zoux nyei mv baac ninh deix ngaeqv zingh. Ndau wuov mv nyouh mv nyunc wuov, meih mv bun hnyouv qaqv ninh, mv ceng ninh nor, ninh mv zoux da'eix ngaeqv zingh jienv yaac maaih, nyungc mienh yaac maaih. Se gorngv meih aengx ceng diqv dien ninh nor, ninh aqv, mbuo gengh gorngv duqv nor nor, yie se zoux mangc gaax nor, ninh zoux cuotv mi'aqv orqc. Ok. 信仰, 信仰 naaiv hnangv ndau wuov, 信仰 naaiv hnangv ndau wuov, Ang^gitv waac ninh gorngv bun mienh surprise, ndau wuov ceng mienh hnangv. Ndau fu'jueiv mingh ndau hungh hienh doqc sou, zoux homework zoux hnyungv, duqv biangh duqv hnyungv, haih daemc ga'naaiv hnyungv zoux daaih, mbuo ceng ninh nor, ninh a'hneiv gorngv dinh hnoi mingh, naaiv mienh ceng mbuo yie niaa nor, ninh aengx jaa gauh longc hnyouv zoux orqc nyungc sic. Ok. Hnangv nor naaic se bun 对方肯定, 对方肯定 eix leiz gorngv mbuo ceng ninh, mbuo bun hnyouv qaqv ninh nor, ninh cingx daaih hiuv duqv, o, naaiv yie mv baac mangc daaih yie jaa haih zoux nyei nor, yie ga'nziex mv zoux aqv, ga'nziex mv zorqv za'eix. Mbuo gorngv duqv nor bun duqv hnyouv qaqv yie nor, yie seix zoux mangc gaax nor, ndau wuov ninh ziouc zoux aqv. Nyei ndau wuov 一个家庭的努力付出，感谢爱人对自己的用心照顾。Nor mbuo yaac zuqc laengz zingh doic nyei nor. Ninh gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaiv, nqox yaac zuqc laengz zingh auv, auv yaac zuqc laengz zingh nqox, meih goux yie goux meih. Mbuo buatc auv 关心 mbuo, keh mbuo, hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc laengz zingh nyei. Mbuo zuqc maaih taaih jinx, mbuo laengz zingh auv-jueiv ziux goux mbuo. Auv yaac zeiz nqox ziux goux mbuo, hnamv mbuo, keh mbuo, ziangh hoc mbuo yaac zuqc laengz zingh. Maaih nqox ziux goux, maaih auv ndau wuov mbuo keh mbuo. Mbuo mienh naaiv nyei haaix dauh yaac se zeiz. Auv yaac zuqc laengz zingh nqox, nqox zuqc laengz zingh auv. Meih zuqc laengz zingh yie, zuqc laengz zingh meih. Taaih jinx, laengz zingh naaic se yietc nyungc taaih jinx oc. Meih mienh zoux duqv ndongc haaix kouv meih yaac mv laengz zingh, mienh tengx meih ndongc haaix camv meih yaac mv laengz zingh, weic daaih meih mv taaih jinx mienh, meih mv buatc ninh nyei kouv. Ok. Hnangv nor naaiv mv haih hingh doic, mv haih zorpc doic, mv haih puix doic. Naaiv mv gorngv, mv daan gorngv i hmuangv gu'nyuoz, meih caux fu'jueiv yaac dongh nor, caux laangz zaangc mienh muoz cien-ceqv dongh nor, caux meih nyei haih nziaauc doic yaac dongh nor. Haaix nyungc meih zuqc maaih laengz zingh. Laengz zingh naaiv maaih yiem taaih jinx wuov daaih. Ok. Jiex daaih ninh gorngv mbuox mbuo, 真诚地告诉对方，领朋，我们一起狂，低谷，我们一起扛，这是前进的动力，这是一种幸福向心力。没有人不爱听好的话，相处鼓励彼此肯定，是婚姻的言夫妻之道。Ndau wuov, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaiv zuqc bun hnyouv qaqv, zuqc tengx doic, zuqc ndau wuov nyei meih gorngv mbuox yie, gorngv mbuox meih. Ninh gorngv, 山巔峰，我們一起狂。Hnangv gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv, domh nzoih faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv hlang gorx, mangc haaix ndau yaac buatc, haaix ndau jiex zorng haaix ndau mangc duqv buatc nzengc. Mbuo domh nzoih njien-youh, mbuo domh nzoih a'hneiv nor maah. Ninh gorngv 低谷一起扛, mbuo ndortv taux ndiev ndoqc qamv, 低谷 naaic mbuo nyei waac gorngv ndoqc qamv. Wuov ndiev domh ndaamv domh horngz, wuov ndiev ndoqc qamv aiv jiex nyei dorngx naaic, yaac mbuo zuqc domh nzoih ndaam dorng. Naaic gorngv mv deix jauv-louc naaiv se mbuo bun hnyouv qaqv. Ninh gorngv 前進 nyei 動力. 前進 naaiv mbuo haih move forward mingh wuov ndaangc maengx. Mbuo domh nzoih zorqv qaqv, hnangv faaux jiex, ndau wuov nyorng faaux jiex, nyorng faaux mbaengx wuov, mbuo domh nzoih zorqv qaqv faaux dangh aqv, ndau wuov biangx guaaic mbong-baengh mi'aqv nyungc. 這是幸福的向心力, naaiv se 幸福 nyei 向心力. Nyungc se gorngv maaih fuqv maaih loqc nyei hnyouv, tengx doic nyei hnyouv. 沒有人不愛聽好話。 Ninh gorngv maiv haaix dauh mv oix muangx longx nyei waac. Haaix dauh yaac oix mienh ceng mbuo nyei waac nor, mbuo oix muangx aqv. Mbuo yaac zeiz, mienh yaac zeiz. Gorngv ninh zoux daaih yaauc deix mv yaauc deix, mbuo yaac ceng jienv ninh, bun hnyouv qaqv. Hnangv Ang-gitv waac gorngv, You do very good, you do well, you do great. Janx Meigaa longc nor gorngv orqc, zoux duqv longx longx, mv baac you do a good job, good job, sung mbu'ndongx nyei bun meih nor, meih daaih haiz sienx hnyouv, meih a'hneiv orqc. Ok, meih zoux duqv yaauc deix nyei mv baac mangc duqv jiex deix nyei mienh gorngv naaic mv yaauc, yietc deix yaac mv benx. Naaiv daanh meih nyei nor, meih daaih mbuoqc mv duqv orqc. Ok, auv-nqox doic gu'nyuoz se dongh nor, zuqc maaih 鼓勵 nyei waac. Ninh gorngv haaix dauh yaac oix maaih, oix muangx mienh gorngv longx nyei waac nor. Naaiv se gorngv zeiz bun hnyouv qaqv doic naaiv se zeiz i hmuangv nyei gu'nyuoz an nzauh nyei dorngx nor. Ninh gorngv, ok, jiex daaih gorngv taux 夫妻之道三小, 三小, 三小 aqv, buo nyungc zoqc oc. A'jang wuov 三多, 三多 ziangx mi'aqv, buo diuc jauv, 三多 ziangx mi'aqv. Ok, 三小, buo nyungc zoqc. Buo nyungc zoqc naaic haaix nyungc mbuo duqv maaih buo nyungc, buo nyungc jauv mbuo duqv zoux. Oix zuqc faix fim, oix zuqc zoux zoqc, mv duqv zoux camv. Ok, haaix nyungc jauv? Da'yietv ninh gorngv 小猜疑, 小猜疑. 猜疑 aeqv, ndau wuov 猜疑 naaiv mbuo nyei waac gorngv 猜 naaiv maah. Ei, ga'nziex nyei nqox naaic mingh wuov, ih muonz ninh hmuangx lauh mv nzuonx naaic ninh hienx sieqv mbuo lorqc. Ninh caux haaix dauh mingh haaix ndau mbuo lorqc. Ninh zoux haaix nyungc mbuo lorqc. O, nyei auv mingh haaix ndau, caux haaix dauh mingh haaix ndau naaic ninh mingh hienx nqox mbuo lorqc. Mv deix naaiv ninh gorngv heuc mbuo zoqc, mv dungx maaih 小猜疑. 疑 naaiv 怀疑, 怀疑 naaiv mbuo mv sienx hnyouv nor maah. Auv yaac zeiz, nqox yaac zeiz, meih sienx duqv ninh, ninh sienx duqv meih. Ninh maaih kuv hnyouv doix meih ziangh hoc ninh yaac maiv gaamv oix wangv laangh fim, ninh yaac maiv gaamv bingx jienv meih zoux daaih doix mv njiec meih jauv-louc. Ok, auv yaac zeiz, ninh gorngv ninh gengh hnamv meih nyei, sienx meih nyei, ndau wuov taaih jinx meih ziangh hoc nor ninh yaac mv zoux nyungc daaih doix mv njiec meih. Meih yaac mv zuqc cai ninh, meih yaac mv zuqc ga'nziex ninh, meih mv zuqc nzauh ninh. Nqox yaac zeiz, ninh hnamv meih nyei ziangh hoc ninh yaac maiv zoux nyungc daaih doix mv njiec meih. Meih yaac mv zuqc mingh cai ninh, meih yaac mv zuqc mingh ndau wuov laaic ninh. Ok, 夫妻间的不信任就像感情笔悄悄撕开。 Gorngv i nqox i hmuangv gu'nyuoz naaiv 不信任 naaiv, meih mv sienx yie, mv sienx meih ziangh hoc nor, mbuo i hmuangv nyei gaanc cinx. Gaanc cinx naaiv ninh hnamv doix jauv-louc naaiv 慢慢慢慢 naaiv 撕开, 撕开 hnangv ndau wuov zeiv wuov mbuo betv zuqc ninh ndau wuov zoux i kuaaiv mienh nor maah, betv zuqc ninh nqoi mi'aqv, betv zuqc ninh mbaaix mienh nor maah. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz nyei gaanc cinx hnamv doix jauv dongh nor, mbuo buatc auv yaac mv sienx mbuo, zoux hnyouv auv yaac mv sienx mbuo, haaix zanc cai jienv mbuo, haaix zanc laaic jienv mbuo ziangh hoc nor, mbuo ziouc daaih mv buangv hnyouv aqv. Lauh mingh lauh daaih, mv gunv meih zoux ndongc haaix longx, auv yaac mv sienx meih. Zanc-zanc cai jienv meih, zanc-zanc gorngv jienv meih, zanc-zanc laaic jienv meih mingh hienx auv, zanc-zanc laaic jienv meih mingh hienx sieqv hnangv naaiv wuov nyei ziangh hoc nor, meih yaac ziouc hnyouv namx aqv. Meih gaanc cinx yaac 撕开 ndau wuov meih caux auv nyei jauv-louc, auv ba'laqc guaix cung, ba'laqc cai cung meih nor, meih yaac ndau wuov maiv jorm hnyouv, meih ziouc haih hnyouv namx aqv. Meih nyei gaanc cinx naaic 撕开 hnangv ndau wuov zeiv wuov betv zuqc mbaaix mi'aqv. Nzunc hnoi nor meih aengx dorh daaih gapv zunv daaih ninh mv nitv doic aqv oc. Dorh tepv naetv jienv ninh mv hnangv aqv. Ok, mbuo mienh hnyouv dongh naaic, da'faanh yietv mv sienx doic naaic, hnangv zeiv nzaeqv mi'aqv wuov, maeqv nqoi mi'aqv, meih dorh tepv daaih naetv jienv ninh mv yuonh aqv oc. Mienh muoz aac, mv deix naaiv yietc zungv gorngv bun ganh muangx. Yietc zungv gorngv bun ganh muangx. Hnamv daaih mbuo mienh muoz zoux taux nyei, yie zoux mv taux. Zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Ninh gorngv, 暂时彼此消逝，掩盖起来了，总有一天亮变形成质变，婚姻走向破裂。Ninh gorngv, hnangv nor ziangh hoc meih cai yie cai meih, mv deix jauv-louc naaiv gorngv hungh heic nyei, mv baac zoux mv hungh heic oc. Auv siang haih cai nqox, nqox yaac daaih maaih dorngx zoux maiv zuqc jauv, doix maiv njiec auv, auv siang haih cai. Ok, se gorngv hnangv nqox haih cai auv nor, auv yaac maaih dorngx zoux mv zuqc bun nqox. Nqox hiuv duqv aqv. Ninh zorqv mv duqv gorn-baengx, mv baac ninh buatc aqv, ninh hiuv aqv, deic-bung mienh gorngv aqv, nzunc hnoi nqox se daaih haih cai meih. Ninh gorngv, yietv cai doic ziangh hoc naaiv, hnangv zeiv maeqv nqoi mingh, dorh tepv daaih naetv ninh mv jienv aqv, benx 裂痕. 裂痕 naaic nzaeqv mienh maah. Ih zanc meih gomv jienv yie gomv jienv nyei, mv baac lauh mingh lauh daaih nor, gomv jienv aqv nor. Ninh gorngv gomv jienv aqv. Ndau wuov nyei i hmuangv fouv-cai, ndau wuov 破裂, 走向破裂, 破裂 ndau wuov nzaeqv nor maah. 破裂 nzaeqv nor maah. 婚姻幸福的基石，没有信任的婚姻就是一盘散沙。Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz oix longc 幸福, oix longc njien-youh baengh orn ziangh hoc nor, oix zuqc meih sienx yie sienx meih. Sienx yie sienx meih naaic oix zuqc zoux taux meih auv yaac sienx nqox, nqox yaac sienx auv. Auv mv dungx zoux daaih doix mv njiec nqox, nqox yaac maiv dorngx cai nor maah. Nqox yaac mv dungx zoux daaih doix mv njiec auv nor, auv yaac maiv dorngx cai aqv. Se gorngv meih cai yie cai meih nor, ninh gorngv i hmuangv gu'nyuoz naaic benx 散沙, hnangv 一盘散沙. 散沙 naaic hnangv ndau wuov sic-ziou, meih zaangh daaih yietc bienh nyei sic-ziou. Sic-ziou naaic haih nitv doic nyei, maiv haih nitv doic lorqc. Meih yietv kuatv zuqc kengx diqv dien nor, ninh piou dangh kung nzengc mi'aqv orqc. Ok, hnangv nie haaix nyungc nor, corc se haih nitv da'baav doic. Sic-ziou naaic mv nitv doic oc. Meih zaangh jienv yietc bienh ninh yiem jienv nyei lorqc, mv baac ninh yietv kengx zuqc diqv dien ninh kung ndau nor, nzaanx mi'aqv, meih mingh meih nyei, mingh nyei mi'aqv. Ok, faix fim, cin-maanc deix naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Ninh gorngv hnangv yietc bienh sic-ziou nor, kung yaac zeiz, nziaaux buonc yaac zeiz, yietc gorngv nziaaux daaih nor, daaih nzaanx nzengc aqv, gan jienv nziaaux mingh nzengc aqv. 只有夫妻双方彼此信任，婚姻生活才能够轻松长久。Naaiv gorngv cingx maaih i hmuangv gu'nyuoz meih sienx yie sienx meih, cingx daaih haih duqv lauh, cingx daaih fong yongh baengh orn duqv lauh. Mv deix naaiv sienx doic naaiv mbuo i hmuangv oix zuqc zoux, zoux taux auv zoux taux bun nqox sienx. Nqox sienx duqv meih 100%, mv haih mingh zoux waaic, mv haih mingh ndau wuov yangh pien jauv. Nqox yaac zuqc zoux taux 100% bun auv sienx meih, mv mingh zoux waaic, mv mingh yangh pien jauv. Nzunc hnoi nor mbuo i hmuangv hunc in cingx daaih haih duqv ndau wuov lauh, haih duqv wuonv. Ninh gorngv, 夫妻之間，信任為先。 I hmuangv gu'nyuoz naaiv, meih sienx yie sienx meih weic da'yietv hoc nor, da'yietv hoc. Naaiv mv zeiz gorngv sienx ziouc sienx, mv zeiz oc. Zuqc zoux taux auv zoux taux bun nqox sienx duqv hnyouv. Nqox maiv dorngx cai meih. Nqox yaac zuqc zoux taux bun auv sienx duqv hnyouv, auv maiv dorngx cai meih. Ok, mv zeiz gorngv sueih binc sienx naaiv, mv zeiz. Naaiv mbuo zuqc zoux taux cuotv daaih nyei sienx oc. Ok, a'jangx wuov gorngv da'yietv norm siauc. Ih zanc naaiv gorngv taux da'nyeic norm siauc oc. 小職責，在憐愛或婚姻中，人總是很容易把感情看得過重，美莫盡在自我夫妻話中，一旦對方和我們的想像有出入，就開始埋怨、指責對方。Ok, 指責 naaiv hemx doic guaix doic. Ok, ninh gorngv mbuox mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaiv mv duqv nangc hemx doic, mv duqv nangc guaix doic. Guaix doic naaiv hnangv gorngv, Ang-gitv waac gorngv blame maah, blame each other nyei maah. Haaix nyungc naaic, mbuo domh nzoih caangh laangh domh nzoih zoux, domh nzoih oix zoux, zoux daaih, mv duqv guaix doic. Auv gorngv nqemh nqox aqv, laaix meih aqv, cingx daaih hnangv nor hnangv nor aqv, cingx zoux cuotv daaih hnangv haaix naaiv, njiec qaqv guaix, njiec qaqv guaix. Nqox yaac nqemh auv, oix zoux domh nzoih zoux, zoux ih hnoi cuotv nyungc daaih nor njiec qaqv guaix, laaix meih hnangv nor hnangv nor, laaix auv hnangv nor hnangv nor, cingx daaih cuotv hnangv nor hnangv nor, njiec qaqv guaix doic. Hnangv nor ziangh hoc, ndau wuov huonh in gu'nyuoz naaiv, meih hemx yie hemx meih, meih guaix yie guaix meih ziangh hoc, mv haih duqv lauh. Ok, nyei mbuo ndongc haaix yaac zuqc maaih gorngv communication. Oix zoux hnyouv mbuo domh nzoih zueiz njiec daaih caangh laangh sung, gorngv longx gorngv mengh baeqc, dongh hnyouv zoux, zoux liuz mv duqv guaix doic. Mv duqv gorngv zoux liuz dongh hnoi kungx laaix meih hnangv nor hnangv nor hnangv nor, cingx daaih cuotv hnangv nor, cingx daaih benx hnangv nor, cingx daaih zuqc ndortv nyaanh mbuoqc naaiv mbuov, cingx daaih hnangv nor, mv duqv guaix doic. Ok, mbuo mv gaengh zoux mbuo zuqc caangh laangh sung. Mv caangh laangh sung zoux liuz naaiv hnangv gorngv wuom kungx yietc ndau meih siou maiv jiex, mv duqv guaix doic, guaix mv lamh longc aqv. Ok, se gorngv zoux hnyouv zoux cuotv daaih naaiv guaix doic, longx daic aqv, a'hneiv daic aqv, baan duqv loh, hnangv nor hnangv nor loh, a'hneiv daic aqv, baan duqv cin ninh hnangv nor hnangv nor, meih gorngv buoqv hnyouv laangh waac, gorngv auv bun, gorngv nqox gorngv bun auv, auv yaac ndau wuov diev mv duqv. Ninh zungv mun hnyouv maiv dorngx mingh aqv. Ninh seix caqv caqv-bouc zoux cuotv daaih zungv lamh kaux gorngv bun meih muangx, meih corc aengx jaa hnangv nor gorngv hnyouv laangh waac, gorngv a'hneiv nyei waac daaih mun hnyouv bun ninh, ninh mv lamh kaux dorngx, yaac maiv lamh ndau wuov tengx duqv. Auv yaac zeiz nqox zoux hnyouv cuotv daaih gorngv bun meih muangx, meih laangh sung laangh jiex a'hneiv daic baan duqv hnangv nor hnangv nor aqv. Nzunc hnoi nqox yaac maiv lamh kaux dorngx aqv. Maiv lamh gorngv bun dauh muangx aqv. I hmuangv gu'nyuoz maaih hnyouv ndau wuov maiv horpc, maaih hnyouv jiex mv mingh cingx daaih gorngv bun mbuo muangx, mbuo corc se aengx nor gorngv nyei ziangh hoc, ndau wuov mienh mv maaih dorngx hnamv, maiv lamh hnamv dorngx. Ok, waac naaiv mienh gorngv kuh gorngv kuh corngh. Mbuo haiz jaax sueih binc la'guaih gorngv lorqc, mv baac Gorngv daaih nqox gorngv bun auv, auv yaac mbuoqc mv duqv. Nzunc hnoi auv gorngv bun nqox, nqox yaac mbuoqc mv duqv. Nzunc hnoi mv maaih horpc doic aqv, mv maaih horh nor horh qiex aqv. Nor jiex liuz maaih hnyouv nor ninh yaac ga'nziex mv gorngv bun meih muangx aqv orqc. Ninh bingx jienv meih aqv. Nzunc hnoi nor meih yaac nqemh ninh bingx meih aqv. Ok. Haaix nyungc naaic mv zuqc auv yaac maaih dorngc, nqox yaac maaih dorngc. Liuz nor caqv-bouc jiex mingh nor mbuo zuqc caangh laangh oc, maiv bungx zoux lorqc nyei. Hnangv nor hnangv nor se naaiv mv dungx nza'heix maaih mbuo maanc caangh laangh maaih dorngx daaih wuov mingh nyei lorqc. Mbuo maanc caangh laangh maanc daav zeix mv dungx nzauh hnangv nor hnangv nor. Ca'maanc mv dungx guaix. Sic dauh jauv mv cuotv cuotv daaih mv kungx guaix, mv gan caangh laangh, mv gan daav zeix, kungx guaix hnangv nor, mv maaih dorngx mingh aqv. Nzunc hnoi nor mienh gorngv mouz ndau kaux coux aqv, mv lamh kaux dorngx aqv. Ndau wuov nyei naaiv mv haaux dingc i hmuangv gu'nyuoz oc. Mbuo caux haaix nziaauc doic, pongx youv doic yaac dongh nor, mienh muoz laangz zaangc cien-ceqv yaac dongh nor, mbuo nyei mienh muoz yaac dongh nor. Mienh maaih hnyouv dorngx mingh, maiv dorngx kaux daaih lorz taux meih, meih zuqc gan mienh cuotv za'eix. Mv dungx gorngv kungx guaix ninh mbuo, mv gan cuotv za'eix hemx ninh mbuo hnangv, ninh yaac mv lamh kaux dorngx. Ok. Se daaih naaiv deix yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Jangx naaiv gorngv taux da'nyeic norm zoqc, da'yietv norm zoqc, da'nyeic norm zoqc gorngv mi'aqv. Siauc naaiv mbuo mienh waac gorngv zoqc nor maah. Mv dungx, mv zeiz dongh faix norm oc. Mv zeiz dongh faix norm oc, dongh zoqc norm oc. Nzunc hnoi gorngv taux da'faam norm zoqc, siauc faan jiouv zaangv, 婚姻职责不是长久的相爱，而是克服彼此的厌倦。两个人的感情是经不起往事反复折腾的，唯一的作用就是揭开对方的伤痕，增加对方的心理负担。一闹矛盾就翻旧账，无疑是雪上加霜。新仇未必有，但是旧账一定有。这样的架是吵不了不完的。 Ninh gorngv heuc mbuo da'faam norm zoqc naaiv, ninh gorngv siauc faan jiouv zaangv, jiouv zaangv. Mbuo mv dungx gorngv mbienv loz-hnoi nyei zaeqv. Loz-hnoi nyei zaeqv naaiv mbuo mienh haaix dauh yaac maaih dorngc. Hnangv beiv hnangv yie dorngc jiex mingh, yie zoux daaih maiv horpc nyei jauv-louc nor, auv jangx jienv. Haaix ndau maaih dorngx bieqc nzemx, haaix ndau fungc deix nor, njiec zorqv meih loz-hnoi jauv mbienv cuotv daaih gorngv aqv. Meih hnangv nor hnangv nor niaa, meih haaix zanc haaix zanc zoux hnyouv niaa, meih haaix zanc hnangv nor hnangv nor zoux niaa. Mbienv cuotv daaih yietc liuz mv haih la'kuqv, 10 hnyangx yaac baac, 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei jauv-louc yaac baac, ninh nzaaux cuotv daaih wuov gorngv nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz nyei, mbuo hnangv nor zoux nyei ziangh hoc nor, bun mienh 克服 mienh nyei 厌倦. 厌倦 naaiv mienh gauh nzorng mbuo, gauh youx mbuo, gauh qiex jiez mbuo. Mbuo yaac dongh nor, mbuo dorngc mingh nyei jauv-louc, mienh gorngv wuom kungx njiec ndau, mbuo mv haih siou mv nzuonx aqv, mv haih siou mv jiex aqv. Mienh yaac dongh nor, mienh dorngc mingh meih njiec qaqv haaix zanc dorh daaih gorngv dorh daaih nzamc nor, mienh yaac ziouc daaih mbuoqc mv duqv, siouc mv duqv. Ninh hiuv duqv dorngc meih lorqc, dorngc meih mv baac meih hnoi-hnoi daaih nzamc ninh yaac qiex jiez meih, ninh yaac nzorng meih, ninh yaac wuov youx meih nyei. Meih yaac dongh naaic, meih nyei jauv, meih dorngc jiex mingh nyei jauv-louc naaic, mienh zanc-zanc dorh daaih nzamc, zanc-zanc dorh daaih gorngv, zanc-zanc dorh daaih an jienv hnyouv, zanc-zanc dorh daaih guaix jienv meih ziangh hoc meih yaac siouc mv duqv. Meih yaac dorngc jiex mingh, haaix dauh zeiz dorngc jiex mingh naaic meih mv haih goiv wuic mv nzuonx, mv haih fungc zoux. Dorngc dorngc jiex mingh jiex mi'aqv, mv duqv nzaaux daaih gorngv. Meih yie naaiv mingh mbuo i hmuangv gu'nyuoz zoux longx jauv, faix fim, meih mv dungx zoux dorngc yie, mv dungx dorngc meih. Meih mv dungx zoux daaih doix mv njiec yie, dungx doix daaih gorngv doix mv njiec meih, longx aqv. Loz-hnoi nyei zaeqv mv dungx mingh mbienv. Loz-hnoi nyei ndau wuov naanx mv dungx mingh waan. Loz-hnoi nyei ga'naaiv mun mbuo mingh waan cuotv daaih naaic mv hungh hec longx. Ok, mv deix ninh gorngv naaiv weic da'faam norm zoqc. Ok, ninh gorngv buo norm zoqc, buo norm camv maiv buo norm zoqc. Ih, gorngv nzengc mbuo naaiv nor maah, hnangv nor nor maah. Ok, da'faam norm zoqc cin-maanc. Mbuo i hmuangv nyei 感情 naaiv ninh gorngv se ging jiex zanc-zanc nor 反复 nyei 折腾, 反复 paan mingh puoqv nzuonx nyei, haaix zanc yaac jangx jienv daaih gorngv, haaix zanc yaac jangx jienv daaih nzamc, haaix zanc yaac maeqv jienv meih yiem, dorh loz-hnoi jauv daaih gorngv jienv yiem, dorh loz-hnoi nyei naanx, loz-hnoi nyei faang, haaix zanc maeqv jienv yiem. Gorngv wuov longx deix ziangh sang aqv, meih aengx maeqv ninh aengx cuotv nziaamv aqv. Mbuo nyei ga'naaiv hanc ga'naaiv mun naaiv, mbuo longx daaih naaic, meih aengx muoqv zuqc ninh aengx cuotv nziaamv naaiv gauh mun cingx ndaangc oc. Gauh mun cingx ndaangc mienh muoz aac. Mv sienx mbuo muoqv mangc gaax, mbuo nyei ga'naaiv, mbuo nyei buoz mangc haqv zuqc maaih hanc maaih naanx mingh naaic, mienh gorngv ga'nyiec ziangh mv baac gu'nyuoz ziangh mv nzengc. Meih aengx mingh muoqv zuqc ninh, ninh gauh mun, gauh longx duqv, gauh maiv haih longx. Mienh gorngv faanh uiv daaih aqc duqv longx jiex. Ok, mbuo mienh yaac dongh nor, ninh dorngc jiex mingh nyei jauv, ninh zungv haiz goiv wuic mv nzuonx aqv. Maaih deix yaac mv zeiz ninh baac i zoux caqv-bouc zoux cuotv mingh. Meih haaix zanc nzamc jienv, zanc gorngv jienv naaic ninh nyei loz-hnoi jauv, meih mbienv daaih zanc-zanc gorngv naaic ninh gauh fatv mun ninh, gauh fatv ndau wuov maiv horpc ninh, gauh fatv zoux ninh qiex jiez, gauh fatv zoux ninh hnyouv baengh orn. Ok, ninh gorngv mbuo mbuo mienh yiem lungh ndiev naaiv haaix dauh se zeix auv zeix nqox zeix loz-hnoi nyei jauv haaix dauh yaac maaih, haaix dauh yaac maaih dorngc. Dorngc jiex mingh mbuo yaac goiv wuic mv nzuonx aqv. Wuom njiec kung njiec ndau mbuo siou mv jiex. Cin-maanc, cin-maanc mv dungx dorh daaih mbienv. Aengx mbienv loz-hnoi jauv nor, ninh gorngv siec siangv jaa suang. Aa, ndau namh kaeng meih aengx jaa namh kaeng njiec aqv. Jeiv ndau youh zieqc jienv meih aengx jaa youh njiec, mv zeiz gorngv dorh douz, dorh wuom daaih pietv aqv. Maiv dorh haaix zanc haih longx aqv. Gorngv wuov, mbuo i hmuangv gu'nyuoz ndongc haaix yaac gorngv nyei, mv dungx nyei duqv da'faanh meih haiz maaih dorngx hingh deix nor, nyaam jienv zanc daaih wuov gorngv maaih dorngx hingh deix meih haiz meih duqv saaix deix nor, zanc-zanc nyaam jienv wuov gorngv nyei ziangh hoc nor yaac mv haih puix mv horpc. Meih yaac zeiz mienh zanc-zanc nyaam jienv gorngv meih nyei loz-hanc loz-dorngx meih yaac mv haih nyienz mv duqv, siouc mv duqv, zuqc faix fim. Gorngv jiex mingh nyei jauv jiex mi'aqv, mv duqv aengx daaux nzuonx daaih gorngv aqv. Jiex mingh nyei jauv jiex mi'aqv, meih dorh daaih gorngv yaac tengx duqv meih. Aengx dorh daaih gorngv yaac mv benx ih hnoi nyei waac. Aengx dorh daaih gorngv yaac mv zeiz ndau wuov ih zanc nyei waac. Meih gorngv daaih, daaih daauh win daauh wangv benx jaax nzaeng hnangv. Ndau wuov saan siauc buo nyungc zoqc gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Naaiv se jiex daaih nor ninh gorngv saan cuqv. Jangx gorngv wuov saan cuqv, cuqv siang cuqv nor maah. Da'yietv norm cuqv dorh siangc dueiv faang hauc cuqv, 俗话说，常说，亲不过父母，近不过夫妻，两口子是最亲的人。 Ninh gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz, mbuo zuqc dorngh dorngx zuqc tengx dueiv faang, ndau wuov siangc, dorh siangc dueiv faang daaih hauc cuqv. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo zuqc gauh hnamv, gauh hnamv camv mienh nyei longx nyei dorngx. Dueiv faang aqv hnangv gorngv nqox doix auv, auv doix nqox, mienh zoux duqv zuqc nyei dorngx. Haaix dauh yaac maaih mv zuqc, haaix dauh yaac maaih mv yaauc nyei dorngx. Mv baac mbuo zuqc mangc wuov ninh zoux duqv zuqc nyei dorngx, zoux duqv longx nyei dorngx naaic mbuo oix zuqc hnamv norm dorngx, oix zuqc laengz zingh norm dorngx, oix zuqc korv-lienh ninh norm dorngx, oix zuqc dorh ninh norm dorngx zoux duqv zuqc norm dorngx daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, an jienv mbuo nza'hmien maengc. Aeqv, ninh zoux mv zuqc wuov deix mbuo zuqc mv duqv jangx, zuqc mv duqv hnamv. Meih yietc zei dorh daaih jangx, yietc zei dorngc meih, yietc zei dorh daaih jangx, yietc zei qiex jiez, yietc zei dorh daaih jangx, yietc zei maaih waac gorngv maaih jaax nzaeng. Aeqv, meih dorh ninh nyei longx nyei jauv daaih jangx an jienv nza'hmien nor, meih mv maaih dorngx qiex jiez, meih mv maaih dorngx nzaeng, mv maaih dorngx benx jaax. Ninh gorngv mbuox mbuo, weic mienh yiem lungh ndiev naaiv gauh cien jiex mbuo. Aeqv, mbuo nyei die mbuo nyei maa caux mbuo gauh cien jiex. Aeqv, mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaiv, naaiv gauh nitv fatv jiex. Gorngv 如果瞒眼进，瞒眼进是看对方不顺眼，那么他做的什么都是错的。这样的婚姻不会和谐。婚姻里一定要看得到对方的好处和付出。Gorngv mbuo mv dorh mienh longx nyei dorngx, maiv dorh mienh longx nyei dorngx daaih an nza'hmien maengx nyei ziangh hoc nor, meih kungx buatc mienh zoux mv zuqc nyei dorngx, waaic nyei dorngx, doix njiec meih dorngx, mv buangh meih hnyouv dorngx nor, meih mangc haaix ndau yaac waaic, mangc haaix nyungc yaac waaic, mangc haaix nyungc yaac mv horpc meih, mangc haaix nyungc yaac mv doix meih, mangc haaix nyungc yaac mv bieqc meih m'zing. Zuqc hnoi nor meih daaih dorngx dorngx meih daaih maaih hemx aqv. Dorngx dorngx meih maaih qiex jiez, dorngx dorngx meih maaih nzorng aqv, dorngx dorngx meih maaih win doic aqv. Zuqc hnoi dorngx dorngx meih maaih guaix doic aqv. Zuqc hnoi naaic meih mv maaih dorngx haih horpc aqv. Meih zuqc dorngx dorngx dorh ndau wuov mienh nyei longx nyei dorngx daaih an nza'hmien maengx. Meih mienh 付出, 付出 meih ninh gorngv mienh duqv kouv nyei dorngx, duqv zoux jiex daaih dorngx maah. Hnangv auv yaac se zeiz, nqox mangc buatc auv gorngv zoux gong kouv, zoux nyanc zoux hopv, dorh fu'jueiv nzox ga'naaiv, fioux biauv, lungh hnoi zoux gong, lungh muonz daaih zuqc goux jaa-dingh, weekday mingh zoux gong, weekend daaih zuqc goux jaa-dingh, goux fu'jueiv. Meih zuqc buatc auv-jueiv nyei kouv, buatc auv-jueiv nyei ndau wuov 付出, ninh duqv sacrifice ninh nyei ziangh hoc, ninh nyei time, ninh nyei energy daaih zoux mv buov jauv-louc, meih zuqc mangc duqv buatc. Auv yaac zeiz zuqc buatc nqox zoux duqv ndongc haaix jaa-dingh, fioux mv tengx meih fioux duqv yaac zoux biauv waaic ninh zuqc zorc ni, zoux hnyungv ni, ninh mingh zoux gong ni, caux mienh muoz tengx mienh muoz ni, zoux hnyungv ni, buov naaic zoux hniev nyei jauv-louc gong-bou. Deix nqox mingh zoux mbuo yaac zuqc mangc duqv buatc nqox nyei longx nyei dorngx, dorh daaih an nza'hmien, dorh daaih jangx. Mbuo mv duqv dorh ninh nyei waaic nyei dorngx daaih jangx, dorh ninh waaic dorngx daaih qiex jiez. Gorngv meih mv dorh longx nyei dorngx daaih mangc nor, meih kungx dorh waaic dorngx mangc nor, meih mangc haaix dorngx meih yaac nzorng meih nqox, mangc haaix dorngx meih qiex jiez meih nqox, mangc haaix norm dorngx yaac nqox dorngx meih. Zuqc hnoi-hnoi meih maaih guaix maaih qiex jiez. Zuqc hnoi naaiv gorngv waac meih congx yie congx meih, mv maaih joux longx. Nqox caux meih gorngv longx meih yaac gorngv ciouv. Ndau wuov nqox caux meih caux laangh meih yaac mv caux mienh gorngv. Laangh sung laangh qiex nyei, ndau wuov gorngv waac dongh dongh dopc dopc nyei, gorngv waac mv maaih joux longx nyei, mv maaih dorngx caux laangh. Zuqc hnoi naaiv nqox lauh deix lauh deix camv nzunc deix nor, ninh maaih hnyouv ninh mv caux meih gorngv aqv. Zuqc hnoi mv maaih dorngx caux laangh, caux laangh mv njiec. Ok, mv deix naaiv yietc zungv yietc zungv gorngv daaih bui ganh muangx. Se mbuo mienh muoz hnamv daaih corc maiv mienh dorngc lorqc, mv deix naaiv yietc zungv dorngc. Ok. Maaih nzunc baav ninh gorngv waac ninh maiv nangc maaih noic, auv yaac zeiz nqox zeiz, maaih nzunc baav weic laaix ninh maaih dorngx mv horpc daaih ninh qiex jiez jienv ninh hnyouv nor, ninh dorh maaih daaih, dorh meih daaih zaau yaang, zoux doqc qiex bun meih, gorngv waac daaih ndau wuov ciouv bun meih, mv maaih noic caux meih nor, meih yaac zuqc hiuv duqv gorngv ninh kouv nyei dorngx. Meih zuqc ndau wuov hiuv duqv ninh mangc tin haaix nor maiv horpc ninh dingh nyeic norm dorngx ninh se dorh daaih ndau wuov caux meih bungx doqc qiex bun meih. Meih yaac zuqc forgive ninh, zuqc ndau wuov mv dungx dorh daaih nimc win nimc wangv, duqv dorh daaih nietv jienv longc nor maah. Auv doix nqox se dongh nor, nqox doix auv se dongh nor nor maah. Ok. I hmuangv gu'nyuoz naaiv meih yaac buatc nyei longx nyei dorngx, yie buatc meih longx nyei dorngx, ca'maanc mv duqv buatc mienh waaic nyei dorngx. Mienh waaic dorngx mv duqv jangx wuov hnyouv. Mbuo buatc longx nyei dorngx daaih daaih jangx jienv hnyouv. Kaux bangc maaih meih hnangv nor hnangv nor, domh nzoih gapv hnyouv dongh hnyouv cen jaa-dingh. Weic laaix norm jaa-dingh domh nzoih caaiv longx zaux-mbiec, nqox zueiz longx nqox nyei weic, auv zueiz longx auv nyei weic, zoux taux norm jaa-dingh jiex daaih, zoux duqv norm jaa-dingh baengh orn, cin-maanc cin-maanc mv dungx bun mbuo norm jaa-dingh, mbuo norm family ndortv njiec ndiev kamx-mbaang, ndortv njiec ndiev ndoqc qamv. Mbuo ndongc haaix mbuo yaac zuqc caengx jiez daaih. Cin-maanc mv dungx bun ndau wuov dungz haengh fai nauv fai biauv-caa, laic fai ndau wuov ndiangx-laangh ndaamc fai haaix nor, mv deix mbuo zuqc caengx faaux daaih. Cin-maanc cin-maanc i hmuangv gu'nyuoz zoux duqv horpc horc norm horc qiex, mbuo norm biauv se daaih benx biauv, mbuo norm biauv se daaih benx yietc norm family. Fu'jueiv maaih dorngx kaux, maaih dorngx mangc, ok. Gorngv i hmuangv gu'nyuoz naaic daav win daav wangv, meih mv sienx yie, mv sienx meih. Meih gorngv joux yaac mv siouc, gorngv joux meih yaac mv siouc nor, gengh aqc duqv mv haih benx yietc norm jaa-dingh, mv haih cenx faaux daaih oc. Ok. A'jang wuov gorngv da'yietv norm, zanc gorngv taux da'nyeic norm oc. Da'nyeic norm naaiv ninh gorngv, 多体谅对方的难处，你体谅一点，我理解一点，天大的事情也就会过去了。你计较一点，我计较一点，小事情都会闹成天大的事。Gorngv 多体谅, 体谅 meaning gorngv mbuo zuqc hiuv duqv mienh nyei dorngx kouv nor maah, mienh nyei naanh nyei dorngx. Hnangv zuqc gorngv mienh zoux mv taux, zoux mv cuotv, doix zuqc ninh hngongx ni, mv maaih sou-nzaangc ni, mv haih waac ni, fai youc ninh mv haih zoux nyei dorngx ninh hnangv Ang-gitv waac ninh gorngv lack of skill fai lack of education buov naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc 体谅. Mbuo mienh naaiv mbuo mv dungx cin-maanc, mv dungx respect haaix nyungc mienh zoux taux hnangv mbuo, fai corc oix mienh zoux taux gauh jiex ndaangc mbuo. Mbuo mv dungx maaih nyungc hnyouv. Meih nyei qaqv yaac caux mienh mv fih hnangv, mienh nyei qaqv caux meih mv fih hnangv, hnyouv zoih mv fih hnangv, qaqv mv fih hnangv, za'eix mv fih hnangv, cong-mengh mv fih hnangv. Loz-hnoi ninh zuangx daaih nyei nyim mv fih hnangv, caux meih nyei mv fih hnangv. Meih oix mienh zoux taux hnangv meih, zoux taux jiex ndaangc meih, meih mv haih respect hnangv nor, meih zuqc 体谅 mienh. Meih zuqc 理解, 理解 meih zuqc mengh baeqc, make understand, understood mienh nyei ndau wuov situation, ndau wuov hnangv Ging waac gorngv put your feet on other nyei shoe. Meih zuqc dorh meih nyei zaux mingh daapc diqc dauh heh mangc gaax puix meih fai mv puix, gapc duqv zuqc meih fai mv zuqc. Ok, meih haiz gapc mv zuqc mienh yaac gapc zuqc diqc dauh. Meih nyei heh meih haiz kuh daapc nyei, diqc dauh daapc haiz mv kuh daapc. Mienh nyei heh mienh daapc kuh daapc nyei, meih daapc yaac mv kuh daapc. Maiv hungh hec, meih zuqc 体谅对方, meih zuqc 理解, meih zuqc understood mienh nyei situation, mienh nyei problem. Meih cin-maanc mv dungx auv yaac zeiz nqox, zeiz cin-maanc mv dungx expect gorngv mienh zoux taux doix meih, zoux taux hnangv meih, perfect 100%, lungh zaux njiec mv maaih nyungc jauv-louc. Ok, mienh nyei auv nyei banh zeic zoux duqv haaix naaiv haaix, nqox nyei banh zeic zoux duqv naaiv haaix naaiv haaix. Meih mv dungx haaix zanc 要求 oix mienh zoux taux haaix nor haaix nor. Nzuonx dorh daaih gorngv meih naaic mv ndongc mienh deic-bung hnangv nor hnangv nor, mienh nyei auv hnangv nor hnangv nor, meih nyei nqox hnangv nor hnangv nor, meih naaic gengh lamh longc, lamh longc, wuov geh se longc dorngc aqv, longc korv-fiqv aqv, hiuv duqv loz-hnoi yie mv duqv longc hnangv naaiv, wuov gorngv cietv gorngv betv, cuotv winh jaa, cuotv winh wangv daaih. Ok, jiex daaih 你计较一点，我计较一点，小事成为闹成天大的事。 计较 naaic nzaeng qiemx maah. Meih nzaeng hingh, yie nzaeng hingh, meih gorngv deix, yie gorngv deix, ziangh hoc faix fiuv sic mv baac zoux benx domh sic. Ok, hnangv gorngv a'jang gorngv wuov meih haih 体谅, 体谅 meaning nyangc doic nor maah. Meih hiuv duqv mienh nyei kouv, mienh hiuv duqv meih nyei kouv ziangh hoc nor, ndongc haaix hlo nyei jauv-louc mv baac mbuo haih zoux benx faix daaih haih jiex duqv mingh nyei. Se gorngv diqv dien jauv-louc hnangv meih nzaeng qiemx, yie nzaeng qiemx, 计较 meih maaih comparison maah. Yie zoux gauh camv meih, yie gauh haih meih, yie zoux daaih gauh yaauc meih, haaix nyungc nyungc naaic yie zoux duqv hnangv nor nor, ndongc naaic hungh hec, ndongc naaic easy, cingx ga'naaiv zoux mv cuotv hnangv naaiv hnangv wuov. 计较 nor, wuov ziouc mun zuqc mienh aqv. Ziouc zoux daaih kuonx naanh zuqc mienh aqv. Mienh haiz zoux mv cuotv. Nzunc hnoi meih hemx mienh ih daav dui, mienh gauh fatv tauv qiex mv cuotv aqv. Nzunc hnoi ziouc maaih jaax nzaeng aqv, ziouc mv horpc aqv. Ok, faix fiuv sic mv baac benx ndau wuov domh sic aqv. Ninh gorngv, 夫妻同心，其利断金。 Ndau wuov 夫妻本是同林鸟，大难临时不要老想着各自飞。 Ninh gorngv mbuo i hmuangv gu'nyuoz dongh hnyouv dongh fiem nyei ziangh hoc nor, mv nziex hlieqv mbuo yaac gaatv duqv ndutv, mv nziex hnyouv la'bieiv ndongc haaix ngaengc mbuo yaac gaatv duqv ndutv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh gorngv i hmuangv fouv-cai daaih hnangv mbuo juangc yietc Nor wuov yietc diuh ndiangx biormh nor, juangc norm gemh nzong yiem nor, mv duqv gorngv maaih zeqc naanc taux nor, domh mbuo domh nziaaux taux meih hnamv jienv, meih lorz meih nyei jauv mingh, lorz nyei jauv mingh, meih ndau wuov lorz meih nyei maengc, goux meih nyei maengc, yie goux nyei maengc hnangv, cin-maanc, cin-maanc mv duqv maaih nyungc hnyouv. Gorngv meih juangc norm biauv yiem, juangc norm jaa-dingh yiem, juangc norm nzomc dauh nzomz, maaih zei maaih naanc nyungc mienh gorngv, 夫妻有難同當, 有福同享, 有難同當. Ninh gorngv maaih fuqv maaih loqc domh nzoih hiaangv, maaih zeqc naanc domh nzoih ndaam-dorng. Cin-maanc mv duqv gorngv, o, maaih hnyouv longx nor, njien-youh domh nzoih a'hneiv aqv. Se gorngv maaih hnyouv sic cuotv daaih mv yaauc nor, meih guaix yie guaix meih, naaic meih nyei sic mv zeiz nyei sic, yie mv gunv meih, yie mv care meih, sueih binc meih. Hnangv nor gorngv nyei ziangh hoc nor, ziouc maaih win maaih wangv maaih jaax, ok, ziouc maiv maaih dorngx horpc aqv, ok. Gorngv i hmuangv gu'nyuoz weih daaih hnangv norqc nor juangc yietc diuh ndiangx biormh. Maaih zeqc naanc maaih hnyouv mbiungc nziaaux daaih mbuo domh nzoih zuqc siouc, domh nzoih diev, domh nzoih ndaam-dorng. Maaih hnyouv mbuo zuqc nzoih caangh laangh, zic duqv ndortv zinh ndortv nyaanh mbuo domh nzoih zuqc ndortv ndortv, zic duqv mv maaih mbuo gaav daaih domh nzoih zuqc jauv. Domh nzoih zuqc maaih dorngx caangh laangh, maaih dorngx njiec ndongh, zuqc tengx doic, juangc maengc ziangh, juangc gong zoux. Haaix nyungc yaac se zeiz mbuo zuqc gorngv, zuqc dongh hnyouv, ok. 不要讓婚禮的誓言終究只是說說而已。 婚禮誓言aqv, hnangv ih zanc yiem Meigaa deic-bung naaiv, mbuo mingh get married, mingh get married license naaic, njakv caux mbuo sung jienv buoz. Meih hnamv meih nyei nqox fai hnamv? I do, yie hnamv nyei, sung jienv buoz, swear nor maah. Nzunc hnangv ninh aengx naaic gaax nqox, meih hnamv meih nyei auv hnamv, sung jienv buoz, yie hnamv nyei, I do. Cingx daaih get married, mbuo nyei 誓言 nor maah. Nzunc hnangv mbuo i hmuangv naaic, zoux jienv i hmuangv meih zuqc hnamv taux, hnamv jangx longx meih loz-hnoi get married license wuov, gorngv wuov joux waac, meih zuqc hnamv yietc liuz, jangx yietc liuz. Cin-maanc mv duqv gorngv sueih binc mingh zoux license, married license ziangh hoc gorngv liuz joux waac, dinh hnoi meih mv jangx aqv, meih la'kuqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Ok. Gorngv taux mbuo mienh nyei jauv-louc, mbuo mienh nyei jauv-louc tim mienh kuv wuov, muic mienh cing-suiv gaax meih tim mienh kuv, gapv norm huonh in bun meih. Liuz, loz-hnoi lungh ndiev cing-suiv gapv huonh in liuz, cing-suiv njaaux waac nyei oc. Njaaux mbuo i hmuangv oix zuqc horh nor horh qiex, hnamv die hnamv maa, hnamv ong-buoc maa-buoc, ndau wuov hiaaux suonc, ndau wuov baeqv, hiaaux suonc, ndau wuov juoh, hnamv muoz-doic, hnamv biauv zong, horh nor horh qiex, dongh mingh dongh nzuonx. Mbuo mv duqv jangx loz-hnoi nyei jauv, auv mv duqv jangx loz-hnoi auv nyei jiex zeih nqox, nqox mv duqv jangx nqox nyei loz-hnoi jiex zeih auv. Mv buov jauv-louc gorngv nyei, ih zanc mienh naaiv, yie gorngv daaih ziqc zuiz mv baac yie mingh camv norm cing-jaa yinh naaiv, mv haiz cing-suiv njaaux waac, weic zuqc ih zanc nyei mienh ba'laqc ndau wuov guai haic, sou nzaangc hnyouv ndau wuov haih, cing-suiv njaaux yaac baeqc baeqc njaaux, njaaux liuz dinh hnoi ninh daaih mv muangx, ninh daaih mv longc orqc. Gorngv mienh gox waac gorngv daaih mv zoux mv duqv ndie mv lingh. Maiv zeiz oc. Mienh gox mienh gorngv waac naaiv gorngv daaih mbuo zuqc muangx. Mbuo mv muangx mienh gox mienh waac nor, mbuo i hmuangv naaic zoux mv cuotv siangx. Ih hnoi broke out, meih mingh nyei mingh nyei, jaa-dingh mv benx jaa-dingh, fu'jueiv gan die yaac mv zeiz, gan maa yaac mv zeiz, zoux bun fu'jueiv ndortv naanc kouv daic oc. Ok. Ninh gorngv heuc mbuo cin-maanc mv dungx bun mbuo nyei 婚禮 nyei 誓言, dongh mbuo mingh get married license naaiv deic-bung naaiv, get married license mbuo swear sung jienv buoz gorngv, auv hnamv nqox, nqox hnamv auv, yes I do, yes I do, I love you forever, mv buov jauv-louc nor maah. Ok. Dongh wuov nqox dorh buoz-ndoqv nzaeng mingh gan auv dangh norm ziangh hoc wuov. Ok. Naaiv mbuo nyei loz-hnoi mbuo mienh aeqv, dorh jiem an, mbuo mienh yaac ndau wuov mv gorngv diuh gouv. Jiem naaic mv baac yietc diuh gouv nyinh. Weic daaih mbuo njiec jienv dingc, dorh jiem mingh njiec jienv dingc. Mv dauh auv naaiv weic daaih mbuo dorh kou mingh kou jienv weic mbuo nyei nor maah. Mv dungx hnyouv nzaanx, hnyouv diuc, hnyouv lunc nor maah. Ih zanc maiv gaax dorh mbu'ndoqc nzaeng daaih dangh mbu'ndoqc naaiv mv baac ninh maaih ninh nyei meaning nyei oc. Dorh norm mbu'ndoqc, dorh norm kou daaih kou jienv naaic weic daaih gorngv mbuo i hmuangv zuqc dongh hnyouv juangc hnyouv, dorh norm hlieqv-kou kou jienv, mv bun ninh hnyouv nzaanx, mv bun ninh ndau wuov leih doic, oix zuqc bun ninh jangx doic forever. Ok, cingx daaih njakv wuov ndau wuov bun license meih ziangh hoc ninh oix meih sung jienv buoz swear, marry, love each other forever. Ok, ninh maaih nyei eix leiz nyei. Mv deix naaiv yietc zungv gorngv daaih bun yie ganh muangx lorqc. Mbuo mienh muoz cien-ceqv corc mbuo haaix dauh zoux duqv taux nyei, yie ganh zoux mv taux naaiv yietc zungv gorngv daaih bun yie muangx. Ok, jiex daaih, jangx naaiv gorngv da'nyeic korc, gorngv taux da'faam korc oc. Da'faam korc ninh gorngv, 多包容對方的短處，婚姻中改變自己的神，神想改變對方是神經病。人無完美，無完美，再幸福的婚姻也沒有十全十美的。家不是講道理的地方，是講愛的地方。Ninh gorngv mbuox mbuo da'faam korc naaiv, ninh gorngv 多包容對方, 包容 aeqv, ndau wuov Ang-gitv waac gorngv forgiveness nor maah. 包容 hnangv gorngv mienh zoux ndongc haaix mv zuqc mv baac meih mv dungx hemx mienh, meih zuqc nyaangc mienh, zuqc bun chance, bun ndau wuov chance mienh. Da'nyeic nzunc, duqv gorngv mienh zoux hnyouv dorngc deix nor, meih ziouc njiec qaqv guaix, njiec qaqv hemx, njiec qaqv zorqv ndau wuov qiex jiez, njiec qaqv ndau wuov gorngv waac daaih mun mienh, gorngv waac daaih congx mienh, ziouc mv maaih dorngx ndau wuov njiec ndongh aqv. Ok, 包容, 包容, 容 aeqv, 容納, 容 aeqv hnangv ndau wuov mbuo maaih ga'naaiv hlo nyei, mbuo dapv duqv ga'naaiv camv nyei nyungc nor maah, 容 nor maah. Fai nor yietc norm mbuoqc hlo nyei, mbuo dapv hnyouv dapv duqv njiec. Eix leiz se gorngv mienh dorngc deix mv baac mbuo mv dungx hemx mienh, mv dungx guaix mienh. Mbuo nyaangc duqv njiec, nyienz duqv njiec, hitv duqv njiec, nyienz duqv qiex nor maah. Hnangv mbuo nyei oix beu ga'naaiv wuov, mbuo nyei zeiv fai ndie fai jangv nyei nor, mbuo beu ga'naaiv hlo deix maaih mbuo beu duqv ndipc nyei orqc. Hnangv ga'naaiv hlo deix dien naaic, meih ga'naaiv ndie fai zeiv fai ba'laqc hepc cuotv meih haaix gem duqv daaih nyei? Gem mv daaih, ok, gem mv jienv hnangv meih beu hnaangx nzutv lai nzutv hnyungv yaac, meih oix zuqc maaih meih oix beu wuov kuaaiv zeiv, zeiv-jingx baac hnyungv baac meih oix zuqc gauh hlo deix, meih cingx daaih gem duqv daaih, meih cingx daaih waan i bung ninh se maaih dorngx nzutv duqv faaux, cingx daaih nzutv duqv jienv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaiv ba'laqc hepc cuotv naaiv, hnangv wuov ga'naaiv hlo deix naaic, meih betv duqv zeiv hepc cuotv naaiv, meih mv haih gem mv daaih, meih mv haih beu mv mbueiz, meih mv haih nzutv mv jienv. Mbuo mienh nyei hnyouv dongh naaic. Meih hnyouv hepc cuotv nor, meih zaangh mv njiec haaix dauh. Mienh dorngc deix meih yaac ndau wuov mv nyaangc mienh aqv. Hemx cietv hemx betv, mbienv naaiv gorngv mbienv wuov gorngv, haaix dauh yaac maaih dorngc, haaix dauh maaih dorngc. Weic mienh naaiv ninh gorngv mv maaih 十全十美. Meih yaac mv maaih 100 diuc, 100% zuqc nzengc, mienh yaac mv maaih 100% zuqc nzengc. Haaix dauh maaih dorngc, haaix dauh maaih zoux mv zuqc. Meih cin-maanc mv duqv guaix doic. Mbuo dorngc aqv, mbuo domh nzoih caangh laangh zuqc haaix nor zoux duqv gauh longx daaih. Mbuo maaih dorngc se daaih maaih zuqc. Haaix dauh yiem wuov zuqc wuov, yiem wuov dorngc wuov, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv, O, yie dorngc haaix norm dorngx, yie zoux aengx gauh longx jienv mingh. Mbuo koqv hoqc fiev nzaangc dongh naaic, koqv fiev maiv daaih fiev nzueic. Mbuo fiev fiev, mbuo ganh njaaux mbuo ganh manc-manc fiev fiev ninh daaih gauh nzueic daqv, cingx daaih haih nzueic daqv. Ok, mienh yaac dongh naaic zoux hnyouv dongh naaic, mbuo mv maaih gorngv haaix dauh zoux duqv perfect, 100% hnyouv longx nzengc naaic mv maaih. Mienh dorngc mbuo zuqc forgive, oix zuqc 包容, oix zuqc mv dungx njiec qaqv hemx, mv dungx njiec qaqv guaix. Mbuo yaac zeiz, mbuo yaac haih dorngc, dorngc mienh njiec qaqv guaix mbuo nor, mbuo yaac mv lamh kaux dorngx, mv lamh mingh dorngx, hmien mv lamh an dorngx. Haaix dauh yaac zeiz mbuo hmien naaiv longc jienv nyei mienh ba'laqc hemx cung, gorngv cung nor mbuo gengh mv lamh huin dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo nyaiv, mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv maaih hnyouv qaqv, mbuo mv maaih sienx mbuo ganh zoux aqv. Ok, yie mv zoux lorqc, naaiv naaic zoux mbu'ziex mbuo kungx hemx yie, kungx guaix yie, Dorngc mbuo kungx hemx yie hnangv, yie fu ga'nziex duqv zoux, yie ga'nziex mv zoux aqv. Oix zuqc maaih 包容, 包容 joux waac naaiv mingh duqv go haic oc. Mbuo ziouc dingh jienh fouv naaiv maaih 包容 sin nyei ziangh hoc, caux nyic guoqv deic-bung mv maaih jaax mborqv. I hmuangv gu'nyuoz maaih 包容 sin nyei ziangh hoc, auv mv haih guaix nqox, nqox mv haih guaix auv. Dorn-diex doic dongh nor, muoz-doic dongh nor, juoz-nziex doic dongh nor, mingh duqv go haic oc. 包容 joux waac naaiv hungh hec gorngv, hungh hec zoux oc. Jiex daaih mv joux waac naaiv ninh longc jienv jiex ninh gorngv, 婚姻中改变自己是神，改变对方是神经病。改变自己是神，改变自己 haaix nyungc yaac control aapv mbuo ganh, goiv mbuo ganh. Mienh zoux longx zoux longx, mbuo ganh zuqc zoux longx. Mienh gorngv waac ciouv bun mbuo, mbuo yaac zuqc gorngv waac longx doix mienh. Mienh zoux daaih mun mbuo, mbuo yaac zuqc zoux daaih longx bun mienh. Mienh zoux daaih doix njiec mbuo, mbuo yaac zuqc zoux daaih doix duqv njiec mienh. Mienh kaatv mbuo, nauc mbuo, mbuo yaac zuqc gorngv qiex sienc, qiex longx nyei bun mienh. Se daaih gorngv 改变自己, 改变 mbuo nyei 脾气毛病, mbuo nyei attitude, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei ndau wuov yiem lamz, oix zuqc goiv mbuo ganh, haaix nyungc yaac goiv mbuo ganh. Nor ninh gorngv 改变自己是神, 神 naaiv 神灵 nor maah, zienh singx nor maah, se zeiz zienh singx. 改变对方是神经病, 神经病 naaiv mental health. Se gorngv mbuo 改变对方, meih kungx oix nqox ei meih, oix nqox zoux longx bun meih naaic, mv maaih nyungc sic. Meih kungx oix auv zoux longx bun meih, meih buonc daaih meih zungv zoux longx bun auv. Kungx oix auv nyaangc meih, oix auv ndoqv m'nqorngv bun meih, oix auv muangx meih gorngv, oix auv ndau wuov meih control jienv auv, auv gorngv hnyouv yaac dorngc, auv zoux hnyouv yaac dorngc. Meih zoux hnyouv sueih binc meih zoux, gorngv hnyouv sueih binc meih gorngv. Lungh ndiev naaic mv maaih nyungc sic. Ninh gorngv cingx maaih auv yaac zeiz, nqox zeiz, mbuo zuqc gunv mbuo ganh, control mbuo ganh. Mbuo kungx nza'heix gorngv, O, yie haaix nor zoux daaih nziex nqox eix mv duqv fai? Yie haaix nor gorngv joux waac naaiv nziex seix haic bun nqox fai? Yie haaix nor zoux mv diuh jauv naaiv nziex nqox eix mv duqv fai? Nqox yaac se zeiz gorngv, O, yie gorngv deix jauv naaiv nziex auv mun haic auv fai? Gorngv daaih nziex ndau wuov mangc faix haic nyei auv fai? Gorngv daaih nziex ndau wuov nyei auv mbuoqc mv duqv fai, qiex jiez fai? Mbuo zuqc maaih 包容心, zuqc 改变自己, mv dungx 改变对方. Mbuo mienh naaic, mbuo haaix nyungc mbuo zuqc mangc duqv buatc mbuo ganh dorngc. Mbuo mv mangc duqv buatc, mbuo mangc mv buatc mbuo ganh nyei dorngc ziangh hoc nor, mbuo caux haaix dauh yaac mv horpc, caux mienh mv horpc, caux janx mv horpc, caux mienv yaac mv horpc, caux ndau wuov hmuangx doic, auv-nqox doic yaac mv horpc, caux fu'jueiv yaac mv horpc oc. Haaix nyungc yaac gorngv yie zuqc, yie zuqc, yie zuqc hnangv, yie ganh zuqc hnangv, mbuo yietc zungv dorngc. Nzunc hnoi nor meih haaix zanc yaac kungx blame mienh, kungx guaix mienh, kungx inx mienh hnangv. Meih ganh dorngc yietc domh ndui meih yaac mv mangc mv buatc, meih yaac mv hiuv. Aav, nyic zungv daaih mbuo mv hiuv nyei dorngx, mbuo zoux mv zuqc mbuo dorngc nyei ziangh hoc mienh gorngv mbuox mbuo, auv gorngv mbuox mbuo fai, O, meih, aa dieh, ndau wuov ong aac, meih zoux mv zuqc norm norm dorngx. Auv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zuqc faix fim. O, yie gengh zien niaa, norm norm dorngx zoux mv zuqc niaa, oix zuqc gaanv goiv, oix zuqc nyiemc dorngc, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc zaah mangc gaax mbuo dorngc. Nqox yaac, auv yaac se zeiz haiz auv haiz nqox gorngv mbuo norm dorngx mv yaac nor, mbuo zuqc faix fim oc. Naaiv yie gengh mv faix fim dorngc niaa, yie zuqc zaah mangc gaax haaix norm dorngx yie dorngc, yie zuqc goiv, yie zuqc zoux longx, jiex liuz mv duqv bun ninh maaih dorngc. Hnangv nor mbuo se haih zoux duqv mingh. Se gorngv ngaengc daic daic nqox gorngv meih dorngc meih mbuoqc mv duqv, nqemh nqox gorngv meih nor, nor meih mbuoqc mv duqv, meih zungv buonc daaih meih mv zaah div mangc meih nyei dorngc nyei dorngx. Nqox yaac zeiz meih zoux dorngc mingh, auv gorngv mbuox meih, meih yaac buonc daaih meih mv nyiemc, meih mv zaah mangc meih nyei dorngx, meih corc qiex jiez nqemh auv gorngv meih, nqemh auv saaix yeiv meih, gorngv baaic meih nyei hmien naaiv wuov. Jiex liuz ninh yaac ga'nziex mv gorngv mbuox meih. Liuz meih daaih dongh naaic dorngc jienv mingh. Hnangv nor ziouc meih yietc liuz meih mv maaih dorngx haih goiv meih ganh. Meih kungx hnamv mingh goiv 对方 hnangv. Hnangv nor meih benx 神经病. 神经病 naaic America gorngv mental health nor maah, maiv nzang nyei mienh. Ok, mv maaih 智慧, mv maaih wisdom mienh. Mv deix naaiv yietc zungv yietc zungv gorngv daaih bui ganh muangx. Naaiv yie yietc zungv maaih dorngc. Nzunc baav auv-jueiv gorngv mbuox mbuo yaac mv laengz dorngc, mbuo yaac mv zaah mangc mbuo dorngc. Dorn gorngv naaic yie zuqc nyei niaa, naaic zeiz niaa, dorngc haiz laeh, mv maaih orqc. Ok, yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Jiex daaih naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, 事情不要太计较, 不要太钻牛角尖, 睁一只眼闭一只眼, 糊涂方能万事兴. Ninh gorngv mbuo maanc diuc mv duqv 计较. 计较 aeqv, Meiv-Gaav waac gorngv comparison nor maah. Mbuo mienh waac gorngv nzaeng qiemx nor maah. Duqv gorngv naaiv hnangv nor hnangv nor, weic laaix hnangv nor, naaic weic zuqc hnangv nor, meih hnangv norm dorngx hnangv nor hnangv norm dorngx, kungx neqv jienv mienh nyei dorngc nyei dorngx hnangv. Mienh longx nyei dorngx meih yaac mv buatc. Meih yaac mv hiuv duqv mienh longx nyei dorngx, mienh kouv mbu'ziex, mienh zoux zuqc mbu'ziex, meih yaac mv dorh daaih laengz zingh, meih yaac mv jangx. Meih kungx mingh hemx mienh nyei mv zuqc nyei dorngx, guaix mienh mv zuqc nyei dorngx hnangv. 钻牛角尖, 牛角尖 naaiv ninh gorngv ngongh jorng laic wuov hnangv, ngongh wuov borngz jaax wuov kungx dorh ngongh jorng mingh kuaix mingh nziangc ndau wuov diqc dauh, dorh jorng mingh ceux diqc dauh hnangv naaiv maah. Meih ba'laqc mingh nziangc ceux cung, mingh kungx dorh, kungx douh meih nyei jorng laic hnangv, kungx mingh kuaix, kungx mingh nzioux mienh, kungx mingh ndau wuov dorh meih jorng mingh nzopv mienh hnangv. Ziangh hoc mienh yaac diev mv duqv, mienh yaac siouc mv duqv. Ok, mbuo mienh naaiv nzuih ba'laqc ngaengc cung, nzuih ba'laqc henv cung, nzuih ba'laqc hiuang cung. Naaiv Janx-Kaeqv waac ninh gorngv beiv ngongh jorng, 钻牛角尖 nor maah, ngongh jorng laic haic mingh ceux doic, mingh ndau wuov mingh nziangc mienh, mingh guetv mienh nor maah. Ok, mbuo mienh nyei nzuih yaac dongh nor, mienh nyei hnyouv dongh nor. Haaix nyungc naaic mbuo nyei hnyouv zuqc zoux ndorngv, nzuih zuqc zoux ndorngv deix, dongh ba'laqc sueih meih nyei nzuih cuotv. Benx gorngv meih yaac gorngv jienv mingh, mv benx gorngv yaac gorngv jienv mingh. Mun mienh meih yaac mv gunv, da'faam meih gorngv duqv cuotv hnangv. Meih hnamv duqv taux haaix yaac gorngv taux haaix aqv. Mbuo mienh naaiv mbuo hnamv duqv cuotv, mv baac mbuo zuqc maaih hluotc nqaang hnyouv. Hnyouv horpc gorngv mbuo gorngv, mv horpc gorngv mbuo mv dungx gorngv. Mbuo gorngv cuotv mingh ziangh hoc nor, da'hnangv ndau hnav forng wuov naetv jienv hnav meih buonv nzitv mingh, meih siou mv nzuonx loh. Wuov dorh mv haih nzuonx aqv, waac dongh naaic meih gorngv cuotv mingh nor, meih siou mv nzuonx loh. Yietc seix meih zungv haih la'kuqv, haih siou mv nzuonx. Ok, nyei ndongc haaix yaac wuov oix zuqc faix fim. Jiex daaih ninh gorngv mbuo, 懂得放下真的是人生大智慧，婚姻的长度往往与对方的缺点包容、忍耐、正确、正点。婚姻就如同瓦器，需要轻拿轻放。婚姻就像生意，需要用心经营。当你我学会这三多三小三处，生活的酸甜苦辣咸，都欣然品尝，婚姻里的风雨都无惧无畏。 Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc ndau wuov hiuv duqv 放过放下. 放过 aeqv, mienh dorngc nyei dorngx mbuo mv dungx 计较, mv dungx nzaeng qiemx. Mienh mv zuqc dorngx mbuo mv dungx yietc liuz dorh daaih jangx, mbuo zuqc bungx duqv nqoi, oix zuqc hnamv duqv jiex mingh. Mbuo zuqc maaih domh 智慧 nyei ziangh hoc, mbuo zuqc nyaangc doic. Haaix nyungc zic duqv guangc duqv njiec mbuo zuqc guangc, guangc mv njiec mbuo yaac zuqc guangc. Ndau wuov la'kuqv, zuqc la'kuqv mv dungx hnoi-hnoi jangx jienv, hnoi-hnoi jangx jienv, diuc-diuc jangx jienv, daav win daav wangv. Ndau wuov nyei ziangh hoc ninh mv haih ndau wuov dingx laaih, mv haih liuz. Mbuo zuqc jangx mienh nyei longx nyei dorngx, ndau wuov mienh mv benx nyei dorngx, zoux mv zuqc nyei dorngx mv duqv dorh daaih jangx. Mbuo zuqc nyienz, zuqc nyaangc mienh mv zuqc nyei dorngx, Oix zuqc ndau wuov laengz zingh mienh zoux duqv zuqc nyei dorngx. Oix zuqc buangv hnyouv, oix zuqc ndau wuov haaix zanc yaac ndau wuov mv dungx jangx mienh mv zuqc nyei dorngx. Ninh gorngv, 婚姻 naaic hnangv 瓦器, 需要勤拿勤放. 瓦器 naaic hnangv ndau wuov ninh mbuo ndau wuov ga'naaiv cueix aqv, hnangv ndau nzormc yienv wuov ninh mbuo longc nie nanv daaih wuov cueix nyei. Mbuo zorqv faaux zuqc hengx hengx zorqv, mv dungx nqaapv zuqc doic. Bungx njiec zuqc hengx hengx bungx, mv dungx nqaapv zuqc doic. Ga'naaiv cueix naaic se gorngv meih zorqv faaux longc qaqv zorqv nqaapv zuqc doic, ninh haih nquaqv, haih njing, haih huv nyei orqc. Meih bungx njiec yaac hengx hengx bungx, meih longc qaqv bungx ninh nqaapv zuqc doic, ninh haih huv nyei. Ninh gorngv mbuo 婚姻 i hmuangv gu'nyuoz daaih hnangv nor, hnangv mbuo zorqv ga'naaiv cueix, yienh cueix, zaanh cueix, nzormc cueix naaic mbuo zuqc faix fim. Oix zuqc zorqv ga'naaiv beu jienv, zorqv zeiv seng jienv, cin-maanc mv duqv bun ninh nqaapv zuqc doic, nqaapv zuqc doic nor ninh huv aqv. Ninh gorngv oix zuqc longc, gorngv 婚姻 se hnangv mbuo zoux saeng-eix nor, mbuo zuqc hoqc hiuv duqv hnangv nor zoux duqv mingh, hnangv nor zornc duqv nyaanh. Mbuo yietc zungv hoqc duqv haih naaiv 三多、三少、三足 nor, mbuo nyei 婚姻生活 naaiv se ndau wuov 酸甜苦辣咸. 酸 naaiv sui, 甜 naaiv gaam, 苦 naaiv im, 辣 naaiv mbiaatc, 咸 naaiv nzaaih. Mv deix naaiv mbuo yietc zungv 品嚐. 品嚐 aqv, gorngv im yaac mbuo zuqc seix gaax im nyei mueix, sui mbuo yaac zuqc seix gaax sui nyei mueix, ndau wuov gaam mbuo yaac seix gaax gaam nyei mueiz, mbiaatc mbuo yaac zuqc seix gaax mbiaatc nyei mueiz, nzaaih mbuo yaac zuqc seix nzaaih nyei mueiz. Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv nzauv nzaaih cung mbuo zuqc jaa wuom ninh camv deix, mbiaatc cung nor mbuo zuqc jaa lai camv deix nor ninh yaac mv nangc mbiaatc. Im cung nor mbuo yaac zuqc an zoqc deix fai zuqc an torng camv deix nor ninh yaac mv nangc im. Gorngv ba'laqc gaam namx gaam ngunc cung mbuo yaac zuqc nyanc zoqc deix. Ok, i hmuangv gu'nyuoz jauv-louc se hnangv nor, meih zuqc hnangv nor zoux se puix duqv horpc. 婚姻的风风雨雨都无微无惧. Hnangv nor ziangh hoc nor mbuo 婚姻 i hmuangv gu'nyuoz, mv gorngv borngz mbuo ndongc haaix hlo, borngz nziaaux ndongc haaix hlo, duih mbiungc ndongc haaix hlo, mbuo yaac mv zuqc maaih dorngx gamh nziex aqv. 无惧无畏, 惧 aeqv, 恐惧, 畏 aeqv, 畏怕, 害怕, mbuo mv maaih dorngx gamh nziex, mv maaih dorngx ndau wuov nyei wuov faix fim haaix diuc aqv. Ok, ih hnoi mv deix jauv-louc naaiv, i hmuangv gu'nyuoz 夫妻相处之道, yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mv deix waac yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx, weic zuqc yie zoux mv taux, weic zuqc yie mv haih ceix jaa-dingh mv nzueic, yie mv haih goux auv-jueiv, yie mv haih zoux ndau wuov i hmuangv nyei jauv-louc nyei, yie mv haih korv-lienh auv-jueiv. Mv deix naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Mv baac yie fungx faaux naaiv YouTube, mbuo muoz-doic, Iu-Mienh zuangx baauv lienh muoz-doic, mv gorngv yiem haaix guoqv deic-bung, mv gorngv yiem ndau wuov haaix nyungc religion gu'nyuoz, yie hnamv daaih haaix dauh yaac leih mv ndutv. Gorngv i hmuangv gu'nyuoz horc nor horc qiex nyei jauv, haaix dauh yaac ndau wuov leih mv ndutv ih zanc mv deix jauv-louc. Naaiv yietc zungv gorngv daaih bun ganh muangx. Yie aengx taan bun mienh muoz haaix dauh mv nqemh domh nzoih muangx, domh nzoih zuotc, domh nzoih ndau wuov horc nor horc qiex, longc auv-nqox daaih mbuo zuqc faix fim, zoux kuv nyungc zeiv. Ndau wuov meih puix yie puix meih nyei. Mienh gorngv yietc zorngh zaanv naaic yaac maaih dorngx fih nqaapv nyei. Nqaapv mv baac mbuo hiuv duqv zaanv naaiv zaanh cueix. Maaih deix longc ndau wuov glass zoux daaih, maaih deix longc clay, longc nie zoux daaih. Mbuo nqaapv seix nor ninh haih nquaqv nyei oc. Ga'naaiv cueix naaiv mbuo cin-maanc duqv mingh nqaapv zuqc ga'naaiv ngaengc, nqaapv zuqc ga'naaiv ngaengc naaiv ninh nquaqv njing mi'aqv. Mv sienx wuov mbuo maaiz ga'naaiv cueix daaih, mbuo nzaaux wuov singx nyei ziangh hoc, mbuo muoqv zuqc sa'mbuv mbiaangc mv faix fim nyei blorqv dorh dangh njiec wuov singx naaiv huv zoux i maengx maah. Yie ndau wuov gorngv daaih benx duqv longc deix mbuo zuangx gorx-youz baauv lienh muoz-doic mv nqemh longc wuov deix domh nzoih, ndau wuov dorh mingh longc, njaaux dorn njaaux jueiv. Mbuo zoux duqv taux wuov deix, mbuo hiuv duqv wuov deix, yie gorngv mv zuqc mbuo ganh mbieqv longx, mbuo ganh jaa nzueic daaih zoux, mbuo ganh, yie gorngv zuqc mbuo ganh hiuv camv, mbuo ganh haih longc. Mienh gox mienh gorngv waac daaih mv benx longc, gorngv mingh gorngv nzuonx, laauh laauh daauh daauh, laapc laapc dapc dapv, paan mingh puoqv nzuonx duqv joux waac gorngv, mbuo dorh daaih longc oc. Mbuo ganh dorh daaih bun nqoi daaih longc. Yie mv haih gorngv, mv baac mbuo haih longc. Domh nzoih tengx duqv mbuo dorng jaa zoux mienh zoux seix zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo fu'jueiv mangc, mbuo kuv jaa-dingh njien-youh baengh orn. Ih hnoi yie gorngv nzengc mbu'naaiv, gorngv mv zuqc waac. Naaiv yie douc dorngc waac, maaih deix bieqc hnyouv gorngv dorngc se tov lungh zaangc singx mienh. Naaiv singx mienh nyei waac, singx mienh nyei sou oc. Tov singx mienh, haaix dauh singx mienh gorngv njiec mv deix waac, haaix dauh fiou doz mienh gorngv mv deix waac se tov ninh siex zuiz, gaax yie jaa lienh jaa hueix. Laengz zingh gorngv nzengc mbu'naaiv.